Leiset angkoi. Na kom mun thong hung lhung nai mo? Thangvah chung Pathen. Kum le lha kihei hen lang, khankho nunkho lamdang jongle, tuna pi le pute lamsa bolna vangkho jol a lenpul kadou. Ngailouse lungmol bangin, thongnu neise ta jongleu chun, toi cheng ham bang hung khanglen in, sangga hinkho kilena vinge. O Jamol limsa pi le pute, limsa chun le toi le jo ngai cheng. Khulsin chan kum kho, sot jongle sing sung umi. Sot le toi cheng lunglai a, mil ni ban ni um thei lou. Lunglai a na cham jing ui, ngai Jamol limsa. Lim bang ka belu jo ngai. Khulsin khang jing hung thou kit a, sing sung jing vaihom kit ding bang. Ngai in se lunglai a ei nem ji ve. Hom tho i lai o toi ngai. Na vei nang bang lhap lel hita. I bolkhom lai niu a chom nge. O chung Pathen thilgon hi mai tante. O Jamol limsa pi le pute, limsa chun le toi le jo ngai cheng. Khulsin chan kum kho, sot jongle sing sung umi. Sot le toi cheng lunglai a, mil ni ban ni um thei lou. Lunglai a na cham jing ui, ngai Jamol limsa. O na sahmel hu va mu jing ding, janglum song kahin tun peh uve. Thangvah sanga kon, thaolhan tong nei hin dong un. O Jamol limsa pi le pute. Vangla hung jing jing ka sen angkoi. Na Matkom mun thong hung lhung nai mo. Thangvang chung Pathen. Kum le lha kihei hen lang, khankho nunkho lamdang jongle, tuna pi le pute lamsa bolna vangkho jola lenpul kadou. Ngailouse lungmol bangin, thongnu neise ta jongleu chun, toi cheng ham bang hung khanglen in, sangga hinkho kilena vinge. O Jamol limsa pi le pute, limsa chun le toi le jo ngai cheng. Khulsin chan kum kho, sot jongle sing sung um e. Sun le toi cheng lunglai a, mil ni ban ni um thei lou. Lunglai a na cham jing ui, ngai Jamol limsa. Lim bang ka belu jo ngai. Khulsin khang jing hung thou kit a, sing sung sing vaihom kit ding bang. Ngai in se lunglai a ei nem ji ve. Hom tho i lai o toi ngai. Na vei nang bang lhap lel hita. I bolkhom lai niu a som nge. O chung Pathen thilgon hi mai tante. O Jamol limsa pi le pute, limsa chun le toi le jo ngai cheng. Khulsin chan kum kho, sot jongle sing sung um e. Sun le toi cheng lunglai a, mil ni ban ni um thei lou. Lunglai a na cham jing ui, ngai Jamol limsa. O na sa mel u va mu jing ding. Janglum sung kahin tun peh uve. Kan simdoh masangin, chule sa le lhanga hung kalsong u le nao, pi le pu, u le nao te jouse, ahung ho jouse amasapen in nachung cheh uva kipana kahin phongin salam kahin bol e. Program ho tuni kimanchahna diu program keiman khatvei simlhahna hin nei katin. Janglungson hongdohna program, amun T. Ngamkholin Haokip in, T. Lancha, anikho 13 May 2026 Wednesday. Aphat 11 AM. Kin thempu Reverend Mangboi Kipgen, Pastor KBC number 10. Vaihom ding Pu Ngamjapao, VSK 3 keima kahitan. Thangvahna tao Reverend Jamkhou Haokip, Central Church Pastor KBC number 10. Song hondonna kin thempu hung hintin, abana amulim saho kilachoina la sahdonna insung mite hung hintin, abana amulim saho thusim simdonna Pa Thangjamang hung hintin, hichea chun abana insung mite phat hung hintin, hichea insung mite phatna chu Pu Jangkhogin Haokip insung mipa ama hung hi ding hintin. Abana pute phat hung hintin, pute phatna hi khatna a, Pi Ngaijaning Nungsangte Pu Thongpu ama hung hintin. Anina Pi Nemjaning Nungsangte Pu Thangkhomang ama hung hintin. Abana lasana Pu Linchung Haokip Maokot Lapi aman phat in lapi diu hintin. Abana pute phatna khatna a Pi Lheijaning Nungsangte Pu Paojathang aman phat in lan tin. Pute phatna chu Pi Lheijaning Nungsangte Pu Paojathang hung hintin, abana anina, Jangkhongam pute Pu Jamthang hung hintin. Hichu hichan chu hung hintin, abana lasana Pu Jeff Akai. Ama hi ahung lhung lai hin. Hijongle aphat dungjuiya eina vet diu hitan tin. Singngat Kuki CSO hin hung hintin, abana Lancha IDPS amahon phat ahin kila diu ahi. Hichea chu kigongsa in um u hitin. Abana, theile muna, Gollhang Koilas Haokip aman phat ahin la kit ding hintin, abana kikhenna le ankong taona Pu Lekhoen Haokip houbung head deacon. Hichu, hichan chu tunia dinga iphat i program in tol diu hin. Hijongle, hiche kah la chu khat le ni chu aphat dungjuiya thil hi hung kikhel le ding, hung kikhel le le ding hiche chu ina hetthem diu hintin. Ipi hijongle, tun, ipi jongle, thangvahna tao Reverend Jamkhou Haokip Central Church Pastor pa ama ikou tauvin ahi. Pina, piak thu mu te. Vana um ka Pau Pathen, ka kipah uve tuni. Ka program ding te ho, sotna pana, ama pana nangma numpi a houlimpi dingin, hia na chu eihuhhingpu Jesu Christa mina koma ka tao ahi. Amen. Amasapen in, Pathen in tuni nikho pha eipeh uva, mil joulou, nu le pa, pi le pu, u le nao cheng ho, hetjingna ding le mel a mu thei dinga, insung miten sum le pai tamtah, phat tamtah ahin suhmang uva, ngailutna sangpen a, hitobang janglum song ahin doh ho, Pathen mina lhandoh thei dinga i um jeh uvin, amasapen in Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Koi vo la na. Koi thei thei in koi vo. Keima jong Pakai lhacha khat hina a, ahilouleh gambi pastor khat hina a, insung mite deisah kachan a, hitobang kin loupi tah ho tong thei dinga ka um jeh in, insung mite chunga jong kipa thu kahin phong in, chuteng le damna le phat pha eipeh a Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le sah le lhang a kona ngailut jal a hung kalsong a, hou lamkai ho ahin, haosa upa ho ahin, u le nao nu le pa te ho jouse nahiuvin. Pakai lhacha khat hina le, KBC Gambi number 10, Singngat area, minin, lemna le kipathu nabonchau chunga kahin sei kit in ahi. Iphat ho hi achomlam tah a man dinga kahin gon ding ahin. Amulimsa ho chungchang hi hiche program booklet na jong um tan, jolam teng jongle insung mite hon ahin sei ding u ahin, keima phat na hin Pathen thu a kona chomcha kitilkhouna inei uva, adeh a insung mite tilkhouna inei uva, chujou tengle song ho hondohna inei diu. Song ho hondohna hung kinei jou tengle hiche simdohna kanei ding, simdohna kichai tengle insung mite hi nang koi hijongle ngailut jal a, lhan chunga pahvui koinom, pahcha koinom mal phat kahin hon kit ding. Hiche chu hung kichai jou tengle, houbung la 215, hiche sa kit utin, hiche chu hung kichai tengle keiman taona kanei le phat ho chu chaina hung hi ding ahi. Thanom tah a pang cheh dingin Pakai minin temna kanei uvin ahi. Genesis bung 35, chang 19, 20 na chu amasapen in simdoh inge. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geijin aum nalaijin ahi. Israel akitol paiyin Eder in thingvum gal a chun ponbuh asunge. Isimdoh ho Pathen in athu ho jouse a dingin athanphat thei boh piu hen lang. Bible hi ivetna hile, adeh a semtilbu Genesis account hi ivet tengle, Pathen in mihem ana sem hi tonsotna umkhompi ding, tonsotna chenkhompi ding, fellowship neikhompi ding, ti hi Pathen tohgon ana hi in. Hijongle, mi masa teni Adam le Eve in Pathen thupeh ana nil, ana nit lhon talouva, chutengle Pathen thupeh banga ana chon lhon talou jeh ahi, tahsa thina mihemte chunga hung lhung ahi. Hung lhunga chutengle, hiche chonset puma tonsotna ihin diu ti pa hi Pathen thilgon, chutengle Pathen lunglam ahilou jeh a chu, hiche hi mihemte chunga hi tahsa thina hi hung lhung ahi. Hichun tahsa thina hung lhun toh kilhon ahin, kum le lha che dungjuiyin, phat le nikho che dungjuiyin, mihem hi athi masa, athi nukhah ti hi akium jin. Hiche banga chun tunin jong i-it tah u le isah tah u, mil joulou pu le pi, nu le pa, u le naote ho, tunia lhansong idopi ho chang jong hi Pathen thusah ahiloule Pathen thutep dungjuiya hi, phat le nikho, kum le lha che dungjuiya hi, amaho hi ana che masa ahitauve. Chule tahsa mel a amaho hi avel a leiset a hi hung kile kit talou diu ahin, tahsa mihem hina igel tengle, lainat aumin, pohnat aumin, chuteng homtho jong aumuvin. Hijongle amavang Jesu Christa tahsan chate puiya leiset a hung kit ni tengle, amaho jouse hi tahsa thina a kona thoudoh uva, chutengle tahsa thina a kona hi hinna aneiuva, chutengle Pakai anga choldo diu ahi ti hi itahsan le ikinepna u ahin. Hiche phat ho jouse hung lhun kah a chu, adam nalai eiho, adeh a insung miten, hiche janglum song hi insung miten imu tengle, lunghemna, kana, puldouna neilouva, hiche hi imu tengle insung miten ikanau, ipuldounau, ilunghemnau ho suhmilna ineiuva, chutengle tahsa le lhagao a mabana lungmonna inei theina diuvin, Pathen in hiche janglum songa kona hin insung mite jouse houlimpi jing hen ti hi amasa iseidoh nom u ahi. Anina kasei nom kit chu, lhansong ahiloule vannoi mite in jat chom chom ahin, eima lungnichimna ding, eima kipana ding, chutengle eima gel dan dan in, hiche ache masa ho, athi masa ho geldohna ding, hetjingna dinga hin akibol jin, hiche banga chun vannoi miten abol dan hi gasei kit leu hen. Hiche lhansong hi, hiche seh hilouva, mi abang khat chun Memorial Hall, Memorial Park, ahiloule taona moldung ho iche a jongle, cabin lah dunga in memory of, ahilouleh apa min ham, anu min ham, angaitah ho geldoh jingna ding, het jingna dinga hi thil tamtah ho hi abol ji ahi. Chuteng le vannoi thusima Muslim lengpa Shah Jahan thusim jong hi iga ban a le, ama jong hin aji ngaitah Mumtaz Mahal athi a hi, akivuina chunga hi touva kum thum hi pool adou ahi. Hiche a pool a chu adouvin ahivang alungna hi achim thei mong mong pon. Chuteng le alungna hi achim pon, akipah thei pon. Hiche chun aman agel chu, ama het jingna dingin, chuteng le kei jong kalungmonna dingin, hiche Taj Mahal in khat isan ding, ama het jingna ding alhan khat sempeh leng, hichen lungmong tange ti chu akigel lhah jeh a chu, kum 24 lutna, chuteng le mistri 20,000 val lutna hi, hiche Taj Mahal hi ahin sah a, tuni chan geiya vannoi miten, chuteng le vannoi thusima hetthei a um khat chu ahi. Hiche jong hi aman lungna chimna dinga, ama kipana dinga ana bol ahi ti jong chu iga seidoh nom u ahi. Hiche jouse hi mihem in eima lungmonna ding, chuteng le eima kipana dinga ibol u chu ahi soh keiyin, ahin Jesu Christa mithengte puiya hung ni teng le vang, tahsan chate puiya hung ni teng le vang, isopi unau ho tunin tahsan mel kimu ta hijongle, chuteng le amaho jouse thoudoh diu ahi ti chu itahsan le kinepna u ahin. Hijeh chun tuna insung miten jong hiche songdoh ibol ho, ahilouleh song iphu ho hi, insung miten hiche amaho mel a igel uva, lungmonna, kipana, chuteng le ilhasetnau, ikana ho jouse iban uva, chuteng le ipuldouna ho iban uva, imabana joh hi lungmonna, kipana inei theina diuvin, hiche Janglum song hin insung mite jouse houlimpi jing tahen ti hi achaina pena kahin seidoh nom ahin. Bible in simnauva chun Jacob in aji ngaitah Rachel chu athitan, nao aneiyin, anao neina athitan, a-it mama jengin, chuteng le akhohsah mama jengin ahi. Ahivang hinkho chu Pathen a ahin, hiche chun aman jong ama geldoh jingna ding le ama mel a mu thei dingin hilai mun a chun song adoh in, song aphupeh in, tuni geiyin hiche hi aum jing nalai akitin ahi. Hiche Bible thusim a dinga song kiphuna masapen, chuteng le tahsan chate ho, Pathen mite hon song kiphu masapen ahi ti jong chu iga simdoh nom u ahi. Hichun, tuin, hiche chu chomcha ikitilkhounau hintin, tua hi song ho hondohna inei diu ahin. Song ihon diu hi ko ahin. Insung miten ahin sei dungjui uva ko ahin. Aboncha hi kahin simsoh kei ding ahin. Asot e, chuteng le asotpoi ti seilouva, ajeh chu hiche a dinga hung kikhom ihiuvin, akidoh ho jouse hi kahin simdoh chai teng le kahin sim ding, kahin sim chai teng le insung mite ho ngailut jal a, pahvui koi nom, chuteng le pahvui opi nom mal in kigot diu. Cheu teng le chun la lamkai hon, houbung la 215, vana tonsot nopna um e ti chu dinmun a isah diu. Chuteng le hiche chu isah chai teng le taona kanei a le keima phat achaina hung hidai tai. Mipi ho jouse jong, i umna mun cheuva, amulimsa ho ijanau le ingailut vetsah nauvin, abonchan ding soh kei utin, keiman song ho hondohna kanei ding ahi. Tuni nikhon, miljou lou pi le pu, nu le pa ngaicheng, amaho mel a, amaho mel kimu ta hijongle, amaho hetjingna ding le, amaho mel a mu thei dinga, hiche insung miten, hiche Janglum song ahin doh u hi. Pakai lhacha keima, Reverend Mangboi, Pastor KBC Gami number 10 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng Lhagao Theng Pathen mina hondohna le thensona kanei ahitai. Pathen in insung mite lungmonna athah in pejing tahen. Abonchan tou taute, keiman in sim jenge. La pat din alom na. La kan pat din alom. Koi cha ka pat da. Cha ka pat din na. Keiman in sim doh nge. Milmo Janglumsong, Pu Nguljangam Haokip, son of late Tensem Haokip. Penkum 1890, athi ni 1983. Abana Pi Ngaijaneng Haokip, widow of late Nguljangam Haokip, penkum 1891, thi ni 1969. Abana Pi Nemjaneng Haokip, widow of late Nguljangam Haokip, penkum 1943, chuteng le thi ni 2017. Jangmo Lemsa pi le pu Ngaichang Khulsin chan kumkhu sot ta jongle, Singsun Umi Sun le Tuicheng lunglai a nacham jing uve. Lhaolha damun, achate khatna ahi late Miss Lamjaneng, nina a Mr. H.T. Semkhulun, athumna a late Mr. Semjapao, alina a late Mr. Sunkhumang, angana late Mr. Paojalet, agupna late Miss Otkholhing, asagina Mr. Jangkhogin. Adohpeh atu le achate, Minister Reverend Mangboi Kipgen, KBC Gambih Namolteng. Anikho, date 13 May 2026, Tilancha. Bana china. Hin ngai kit uvin lang, Ngailai Banjoulou. H.T. Semkhulun, 1930, 13 May 2016 athi kum ahin, chun le ju banna kanei, Hambang Huithem, kasen ngai, Khulsin nachan, nasingsun le vangkho adange. Pa koma ikimu kit diu, kagaldoh jing uve. Ngailai jopa mela mudin, na angkoi le na vanchoi chengin, hiche lumsong kahin tunpeh uve. Jo mela mudia katun u, Janglumsong, chul louvin, mango vangkho laiya. Lai Gilgal cheng pasal thum, numei li, kin thempu Reverend Mangboi KBC Gambih Namolteng, anikho 13 May 2026, Lancha, adohpeh, Nulun Deikholing, aji le insung mite. Abana in sim kit nge. Lunga Milmo Bonchoi, Jangkhongam Haokip, son of late H.T. Semkhulun, penkum 1982, athi ni 1989. Navei nangbang kalhaplal. Lhakeh Taimo Singsun Homtho Jangkhongam apa. Vonchoi Homtho itlai danglou, ngailai kavang thei himhim pouve. Kholjin nagam a najot lai ni achom ngei ji boi anu. Minister Reverend Mangboi Kipgen, anikho 13 May, adohpeh insung mite. Abana, Milmo Janglumsong, Pu Semjapao Haokip, son of late Nguljangam Haokip, penkum 1933, athi ni 1973. Pu Sonkhomang Haokip, son of late Nguljangam Haokip, penkum 1937, athi ni 1985. Ngaium jopa, neidalhah nau, kumkho sot ta jongle, singsun micheng lunglai a nacham jing lhonin, nangni mela mudin, Milmo Janglumsong kahin dohpeh uve, lhaolha dam lhonin. Minister Reverend Mangboi, adohpeh insung mite. Abana hin sim kit nge, Milmo Janglumsong, Pu Paojalet Haokip, son of late Nguljangam Haokip, penkum 1942, athi ni 2000. Chuteng le Pi Lhaijanem Haokip, widow of late Paojalet Haokip, penkum 1946, thi ni 1974. Chun le jopa Khulsin achanna lhon kumkho sot ta jongle, na insung mite le na von choi cheng lunglai a na cham jing lhon e, lhau lha dam lhon tan. Minister Reverend Mangboi, adohpi insung mite. Chula. Hiche jouse hi insung miten sumil theilou, lunga mil theilou, pu le pa te ho, Janglum sung a hin dohpi ho chu ahin. Tuin insung mite a kona, ahilou le adang dang a kona jong koi hijongle, ngailut jal a, chuteng le ngailut vetsahna, pahcha vui, ahilou le pahcha lhan sung sung a koi nom a le phat chomcha hung kin ute. Pahcha koi nom. Kipa umin, insung miten ngailutna sangpen vetsahna a pahvui ahin koi u, pahvui ahin opi u hichan sung hintin. Lungset them Pathen, insung miten hiche Janglum song aphu u hi Pakai. Insung mite a dinga alhasetnau, akanau, apoldounau banna ahi a. Chuteng le Pakai hiche amu teng le achesa a ngaichang ho Pakai sumilna anei uva. Jong hi Pakai nangman gimnamtui nei sanpeh uva. Chuteng le Pakai hiche na angsung ahung lhun a, nangma lunglhaina hi a, insung mite a dinga lungmonna le kipana, chuteng le athah beh a hinkho thah a, lampi pha a napui jing ahi theina dingin, hiche maicham ho jouse hi nasuhtheng a, phattheina boh dinga nakhut a kahin lhandoh a, thangvahna le vahchoina nangma kahin peh a, hichea hi eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Bonchan tou taute. Kipa umin, phat chomcha kin theng toh nauva, seikhel bolkhel le Pathen eingaidam utin, keima phat ichan chu tante, kakipah e. Aban, ana chalpei ngal utin, kipa umin. Kin thempu pa, pastor pa kona song hondona program ho chu hung kichai tan. Nisa hi asa lheh jingin hijongle ahithei dan dan in mipite ho, nu le pate ho, pan la kham ham u hitin. I program u hi ijo tah uva, ipot thang lou diu, i program u ijo jo phat le, program a chu velou chu nui la ngai, enkong, enkong kiti hin na. Hichea hung hi, ibonchauva, ahung kalsong ho jouse, ibonchauva hichea hi pan ilah soh kei kit nalai diu ahi. Ti jong chu mipi ho avela temna kanei kit ahi. Tun abana chapeh ngalou hitin, amu lemsa ho, kilachoina, lasahdohna, insung mite, amaho phat piu hite. Va Pathen kathangvah uvin, tunia la kahin sah diu hi ahile, tunia hilai pi le pu, chuteng le nu le pa, u le nao ho sung idonauva, thu kijih ho, chang khatna hi ahile, kanu tenin, kapa teni, aji teni ala choina ahin, chuteng le, abana hi ahile, keiho achate, atute in kapi le kapu ho kala choinau ahin, a chorus hi le hung kigom ahin, chuteng le, achaina khat hi ahi, kapaneo teni a jong ajaovin, chuteng le kapi ho, kapu ho, chuteng le kanao u, amaho la choina sunga kijih ho hi kahin lah khom khom uva, kahin sem uva, hiche hi akai hi U Jeff akai in isempeh u ahin, hijeh chun ama jong amel vang kamu naipon, ahunga hijongle in kihetsah uvin tin, ama chunga kipa thu kahin sei uvin, thep chu kathep lou diu ahin, hijongle muntin muntanga kisukhom, tua hi kahung kimuto le kasah u hung kitoh ding ahin, pu le pi amul lemsa ho, nu le pa mul lemsa ho, kangailut nau vetsahna kahin sah diu ahi. Ponve khat jong in, vava a dingin kahin vepi nom uvin, ngailut thilpeh in. Chuchu hin pedoh tavinge. Kamounu ngai tau, kadei tau. Vangla hung jing jing kaselam koi. Nakom mun thum hung lhung nai mo. Thangvah chung Pathen. Ngailou se lungmol bangin, thum nu leiset a jong leu chun, toi ching ham bang hung khang len in, sang kahinkho kile na vinge. O Samol limsa pi le pute, limsa chun le toi le jo ngai cheng. Husin chan kum khu, sot jong le sing sung umi. Sun le toi cheng lum lai a, mil ni ban ni um thei lou. Lunglai a na cham jing ui, ngai Samol limsa. toi ngai. Na vei nang bang lhap lel hita. I bulkhom lai niu a chom nge. O chung Pathen thilgon hi mai tante. O Samuel lengsa pi le pute. Lengsa chun le toi le jo ngai cheng. Khusim chan kum khu sot jong le sing sung umi. Sun le toi cheng lunglai a, mil ni ban ni um thei lou. Lunglai a na cham jing ui, ngai Samuel lengsa. O sa melu va mu jing ding. Janglum sung ka hin tun pe uve. Thangvan sang a kon, thao hang tong nei hin dong un. O Samuel lengsa pi le pute. Lemsa song kidopi ho hinkho thusim lah chomna. Pu Nguljangam Haokip, Pi Letngaijaneng Haokip, Pi Letnemjaneng Haokip, hinkho thusim lah chom. Aum talou Pu Nguljangam hi, aum talou Pu Tensem le Pi Veiot chapa li lah a aupa pen ahin, anaote ho chu khatna Late Mister Jilkhojang, husband of Late Mistress Nemlam, nina Late Mister Jamkholet Haokip, husband of Late Mistress Ningkholam, thumna Late Mister Hemjathang Haokip le husband of Late Neikhoning, lina Late Pi Deikholhing, Deilhing. Ngana Late Pi Tinvei ho cheng hi ahiuve. Pu Late Nguljangam hi 1890 kumin Ukhrul District Lanchah muna ana pengin ahi. Chule Pi Letngaijaneng toh ana kicheng lhonin Pathen goupeh chapa li le chanu ni ana nei lhonin ahi. Amaho chu Miss Lamjaneng, Mister Semkholun, husband of Mistress Deikholhing. Mister Semjapao, husband of Mistress Soisin. Mister Sonkhomang, husband of Late Mistress Veijakim. Mister Paojalet, husband of Mistress Seikhoning. Miss Otkholhing ho cheng hi ahiuve. Pi Ngaijaneng hi tahsa damlouna a kona damdoh jou talouvin, 9 February 1969 kum, kum 78 alhin in, Singngat Subdivision, T Lanchah khomun a ana molim tan ahi. Phat chomkhat jouvin, Pu Nguljangam hi aum talou Pu Haokhosei Haokip le Pi Thangjalhai Haokip Aibol chanu Pi Nemjaneng toh ahung kicheng kit lhonin, chapa khat ana hing kit lhonin ahi. Ama chu Mister Jangkhogin, husband of Mistress Vahjahoi ahi. Pu Nguljangam hi tahsa dammona a konin damdoh jou talouvin, 28 March 1983 kumin, kum 93 alhin in, aleiset hinkho ana beitan ahi. Pi Nemjaneng hi 30 June 2017 kum 74 alhin in tahsa dammona a kona damdoh jou talouvin aleiset hinkho ana beitan ahi. Amaho hi tahsa lama jong inchen ngailu natoh pontho tah ahiuvin. Chate dia khutchim louva natong mi ahiuvin chule, lhagao lama jong Pathen ngailu, aphat seh a tao jing minu mipa ahiuve. Pu Ngulzangam minpu ho, Pa Ngamkholal, son of Late Paojalet, Pa Ngamkholen, son of H.G. Semkholun, Pa Golhang Ngamkhothang, son of Late Paojalet, Pa Ngamkhosun, son of H.G. Semkholun, Pa Ngamkholet, son of Pa Jangkhogin, Pa Ngamminlun, son of Thangkhosei, Pa Ngamjapao, son of Semkhothang, Pa Golhang Ngamgoulen, son of Thangkhomang. Pi Ngaijaning minpu ho, Ningjahat, daughter of Late Sonkhomang. Ningneichong, daughter of Late H.T. Semkholun. Ningjalhing, daughter of Late Paojalet. Ningngaiching, daughter of H.T. Semkholun. Ningneilhing, daughter of Jangkhogin. Ningtinchan, daughter of Semjalun. Pi Nemjaning minpu ho, Ningneikim, daughter of H.T. Semkholun. Ningneimoi, daughter of Semminlen. Ningneichan, daughter of Jangkhogin. Ningkhochin, daughter of Late Paojalet. Ningchonghoi, daughter of Thangkhosei. Amaho cheng hi ahiuve. Hiche chu amaho ahin, tuin Pu H.T. Semkholun hinkho thusim lah chom ama ana sim u hite. Pu H.T. Semkholun hi Late Pu Ngulzangam le Pi Ngaijaning chate pasal nga le numei ni lah a atahpen ahi. Ama hi 1930 kum in Ukhrul District, Lanchah Vangkho a ana pengin ahi. Ama hi lekha them, mi kitup, thilchin them chule khosung le houbung sung ngailu tah mi ana hi. 1st July 1965 kum in Late Pu Lunthang le Late Pi Hoikhonem chanu lah a atahpen Pi Deikholhing toh ana kicheng lhonin, Pathen phattheiboh jalin Laigilga numei li le pasal thum anei lhonin ahi. Amaho chu Mistress Ningneichong, wife of Lunkhotong, Mistress Ningneikim, wife of Thangtinkhup, Mister Ngamkholen, husband of Thinkhova, Miss Nemjahoi, Mister Late Jangkhongam, Mister Ngamkhosun, husband of Tinneilam, Miss Ningngaiching ahiuvin ahi, mi sagi amaho cheng ahiuvin ahi. Pu Semkholun hi lekha them ana hi jeh in, 1969 kum chun Ukhrul District Songphar Government LP School a oja dingin appointment ana mu in ahi. Government teacher ahi toh lhonin 1975 kum in Singngat Subdivision sunga um Behing kho a posting in ana um in ahi. Chujouvin 1986 kum chan in Selna a government teacher in ana pang kit in ahi. Chujouvin 1987 a pat in T. Lancha a posting ahung hi toh lhonin 2006 chan government oja na ahin tongin Pathen phattheiboh jalin pension jong ahung hitan ahi. Vangset umtah in date 19 July 2009 kum in BP stroke jeh in paralyze ahung hi in doctor mun chom chom a insung miten jo chan in ana kijen in, hiche tilou chun natna chom chom in ahin belap kit in damdoh jou talouvin date 13 May 2016 in atahsa kum 86 alhin in angailut a insung mi cheng ana dalha tan ahi. Adamlai sunga tohdoh phabep ho. 1965 kum in T. Lancha, Churachandpur District Singngat Subdivision kho a ahung cheng pan in ahi. 1968 kum in T. Lancha LP School chu government recognize ana boldoh in ahi. 1970 kum in T. Lancha LP School chu government a grant in aid in ana boldoh in ahi. 1972 kum in grant in aid chu JB School a din recognize ana boldoh in, chule Ukhrul a pat in DC Tenkham khut a kon in Lancha pat a chu transfer ana boldoh in ahi. 1977 kum in government a kon in T. Lancha Government JB School building masapen ana sadoh in ahi. 1980 kum in Government LP School chu Government JB School din upgrade ana boldoh in ahi. 2007 kum in Pu Paomang Khomunnom Khamsem Phailei ana chodoh in, 2009 in hiche lai mun a hin khothah ahin sat in ahung kicheng pan tai. 2010 kum in Pu Nengjapao Phailei jong ana lamdoh in ahi. H.T. Semkholun minpu ho, Mister Late Lunkhahao Haokip, son of late H.T. Songam. Mr. Lunjamang Haokip, son of Thangkholen, Miss Lunchingthem, daughter of Ngamkholen, Mr. Lungougun Haokip, son of Ngamkholen, Mr. Lunlenthang Haokip, son of Thangtinkhup, Mr. Lunlensei Haokip, son of Ngamminthang. Mi gup amaho cheng hi ahiuve. Pu Semjapao Haokip hinkho thusim chomcha. Pu Semjapao hi late Pu Nguljangam le Pi Ngaijaning chapa pasal nga lah a ani channa ahi. Ama hi Ukhrul District Lanchah vangkho a 1933 kum in ana pengin ahi. Ama hi sepai langa ana lunglut in, hitoh lhon chun Burma Kol sepai a ana lut in ahi. Chomkhat jouvin Kol numei Suisin toh ana kichengin ahi. Pathen goupi chanu khat anei akihen, kihoumatna ahahsat jeh in adang akihe tapoi. Vangset umtah in sepai pension ahi nungin Kol gam a tahsa dammona jeh in 1970 kum in aji acha a insung mi ngaicheng dalhan eina molemsan tauvin ahi. Amaho hi Kol gam Burma a mang ahi tauve, chomlam tah a sei dingin. Pu Late Sonkhomang Haokip hinkho thusim lah chomna. Pu Late Sonkhomang hi Late Pu Nguljangam le Pi Ngaijaning chate pasal nga lah a athum channa ahi. Ama hi 1937 kum in Ukhrul District Lanchah vangkho a ana pengin ahi. Themjilna lama lekha them tah ana hi jeh in aloi apai hon thangsetna ahin nei uvin, hiti chun lungthim lama boina ana nei in ahi. Hijeh chun lekha simjom jou talouvin ana um tan ahi. Phat chomkhat jouvin Late Veijakim toh ana kicheng lhonin Pathen goupi chanu khat ana nei lhonin, ama chu Mistress Nuning Jahat, wife of Late H.T. Sokhongam ahi. Adammona akhoh cheh cheh phat in a inneipi toh ana kikhen lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin adammona jat chom chom in ahin phah ben, damdoh jou talouvin date 1 August 1985 kum in kum 48 alhin in ana molemsan tan ahi. Pu Paojalet le Pi Late Lheijanem hinkho thusim lah chom. Pu Late Paojalet hi Pu Late Nguljangam le Pi Late Ngaijaning chapa pasal nga lah a ali channa ahin, ama hi Ukhrul District Lanchah vangkho a 1942 kum in ana pengin. Chule Ukhrul District Zalenbung vangkho a cheng Pu Thangkho-on le Pi Late Ngaihat chanu Mistress Late Lheijanem toh ana kicheng lhonin Pathen goupi laigilga pasal khat ana nei lhonin, ama chu Mr. Ngamkholar, husband of Mistress Hatneilhing ahi. Mistress Late Lheijanem hi tahsa dammona jeh in 1974 kum in kum 28 alhin in ana molem tan ahi. Pu Late Paojalet hin chomkhat jouvin 1988 kum in Pu Late Tongkhothang Haokip le Pi Late Hoivah Haokip chanu ani channa Mistress Seikhoning Haokip toh ana kicheng kit lhonin Pathen goupi chapa li le chanu sagi anei kit lhonin ahi. Amaho cheng chu Ningjalhing, wife of Pa Nehkholen Haokip, Lamkholhei, wife of Pa Ngamanglal Haokip, Golhang Ngamkhothang Haokip, Nu Ningkhochen, Pa Thangjamang Haokip, husband of Nu Deikhoning, Nu Vahneinem, wife of Pa Thangkhohao Haokip, Golhang Letkhongam Haokip, Golhang Thangkhohao Haokip, Nungah Ningneihat, Nungah Linda Lamkhoning, Nu Ningneithem, wife of Pa Manggoulun Haokip. Agoma hi 11. Agoma hi mi 12 ahi. Amin pu ho, Pa Letkhomang, Mr. Letkhomang, son of Late H.T. Sokhongam. Mr. Letgoulen, son of Pa Ngamkholal Haokip. Mr. Letminlun Benjamin, son of Nehkholen Haokip. Mr. Letminsei, son of Pa Thangjamang Haokip. Pu Late Paojalet Haokip hi mi kitah, mi lungning, mi thohhat, mi khoto them, mi kineosah, kho le veng houbung ngailu tah jong ana hin ahi. Lanchah houbung sunga jong houbung secretary in kum 14 val ana pangin, lekha simna lam jong khohsah tah ana hi. Hitoh lhonin government headmaster khat jong ana hin ahi. Pu Late Paojalet hi tahsa dammona kal kal natna, kidney natna anei jeh in Imphal RIMS Hospital a phat sotpi ana kijan in, hinlah damdoh jou talouvin, angailut a insung mi, akhosung, houbung sung dalhan, pa kom choldo din, tarik 11 July 2000, 1 PM vel in ana mollim tan ahi. Mr. Late Jangkhongam Haokip hinkho thusim chomcha. Mr. Jangkhongam Haokip hi Pu H.T. Semkholun le Pi Deikholing chate pasal thum lah a ani channa ahi. Ama hi aum talou pi Pu Jilkhojang minpu ahi. Ama hi 27 March 1982 kum in Churachandpur District, Singngat Subdivision sunga um Tilanchah khomun a ana pengin ahi. Ama hi anu le apa thu ngaitah chule chapang sei ngaitah ana hin ahi. Chule lekha hethei tah khat jong ana hin ahi. Chapang cha ana hi vangin alungtup chu ahung pilhin tengle pastor hi ding hi ana tup in ahi. Aneo a pat mi veise ana hin hospital mun chom chom a jo chan in ana kijan in, hinlah damdoh jou talouvin, tarik 25 July 1989 kum in kum 7 alhin in pa kom choldo din angaicheng dalhan ana che masa tan ahi. Adam laiya Bible chang simnom pen chu Daniel bung 1 chang 8 ahin ahi. Hiche chu tunia i program bol lonauva, mulim sa ho hinkho thusim chomcha program mulou hon le amusa ho jong le asim theilou hon jong ina hetsoh kei ding uva iga simdoh chan chu hung hin tin, bolkhem le kingaidam u tin, keima phat chan chu tante. Kum le lha saupi ana che jongle, tuni nikho a kapa ngaitah ahin, chule kanu teni ahin, ka u te li ahin, kachapa ahin. Hicheng ko a dinga hetjingna lhansong program te ho Pathen in eilolhinpi a tuni nikho a hitabang program te ho jang thei a kamna sung uva Pa Pathen thangvahna kanpe masan ahi. Chule tuni nikho in kei hi kipa ni nikho jongle mo lhi soso kahin, iti khat kahin. Ahinla tuni nikho hi kilom vang kilom tho nan tin, thi nikho ahin. Langkhat na chu golnop nikho ahipon, thi nikho ahin, isei seina chu thei tho ahin. Ka jong tu ahin. Hijongle tuna hi ka lou ding. Nuisat uva thu sei ding kati le tia, jou a la kasah uva pat a chu koi vo lou a katu ka le. Kalunghang ding san in, kei le kei chunga kalunghang in. Iti ham, kei hi kakipa behseh jongle, kalunghal behseh jongle, mi lungneo kei dam. Ilhin donbut lele in. Kingaithem u tin, jou khat le, mo lhasetna nigel diu hin, kakipa jong, kakipa hin, chule, hitabang, mi tamtah in atup ma, atup jou lou. Tuni a, kei phat sunga, kachate, kamoute hon, pan ahin lah uva, kei jong, ibol thei hijong lang hitia, hichea, a dinga hi, phat mun ho, ka u te chang, kapa, kanu ho chang, chunga hi houlim thei dinga program a hi, kapan thei ho hi kagel a le, kakipa behseh a le chun, kalhin eidonbut ji ahin, hichun tuni in, naiya gamla a, ngailutna jal a, tulai hi, tunpi nisa ti lai tau hi. Hiche phat laiya, toh ding, tham ding atamin, hijongle, insung mi ngailutna le, Pathen ngailutna jal a chu, hitabang program aja phachan le, ahe phachan in, itoh ding, itham ding, ibol ding tamtah dalha a, u le nao, sopi sanggam ahin, chule chomseina lou a, isopiu Nepali ho jeng jong, kuti jat ham khat, aja phachan, anai lama jouse, jou a hung, hilanga sopi Nepali ho jong hi hung hi. Ipao iham jong helou, ahivanga chu, ngailutna jal a chu, amaho jong hi, ichon ikhan u kibang hijongle ngailutna jal a hung kalsong ahiuvin, hijeh chun tunin ahung kalsong ho jouse, anaiya gamla, nabonchauvin, insung miten nabonchauvin, chibai ipeu pouvin, hijeh chun insung miten bonchauvin, ingailutnau ijanau, ahung kalsong ho jouse, salam chibai bolsoh kei u hite, chapa Mamang in, ahinkho thusim u, achomlam tah in, shortcut tah in, ahin sim in kicheh chan in, tuchung hitabang kabolnauva hi, Mamang hi secretary tabanga kaman u ahin, Alilen haosapu hi chairman, adang ho hi member tabang hita chu, kahin bol u ahi. Aman kisih tah in sim tan, hitoh kilhonin tuni in, kapau, amaho dinga, apu te ahung hitan, kei a dinga kapa, chule ajou a kasei banga kanu, kacha. Hiche lah a hin, tuni in Pa Ngulzangam, ama pasal nga aneina lah a hi, nga ho lah a chu li changse hi um talou a, angana pa chu tuna hi um kahi ta. Kakigel a le, kalung jong ahongin, kalung jong aneuvin. Hijongle thilgon kiti, mihem thilgon ahipon, Pathen thilgon ahi. Hijeh chun Pathen loupina ding hintin, tunin ka u Ngaichang te hon eidalha ta jongle, adam lai chule, insung le nam sunga ding le houbung sunga dinga Pathen in talented apehna ho ahin simdoh tan, atahpen ka u Semkholun jong chu hilang ding da hi, sopiu, unau jou te ho chun. Lancha haosapu, ojapu jong hi, haosapu jong hi, mahajon jong hi ati. Ana sei, min thum lang ana pe uve. Hi jong hi tho ahi. Haosa jong hi, oja jong hi. Kikhat tho ahi. Nei jong pu le pa gou chu ana nei tho ahi ne. Tuna hi, imacha kanei lou ahitai. Ka u khanga chu, in le lou hihen lang, thil le lo hijongle, chang le mim hijongle, lhepset jeng kei. Ka pu, ka pa le ka u khanga hi. Hichun abana iti jongle, U Paojalet jong chu government headmaster ahi ne. Abana, U Semjapao jong chu sepai, Burma sepai, Burma sepai kimlou ding ahi na, eiho lah hi. Ama chu Burma sepai ana hi kit. Ahile, abana kit na, U Sonkhomang jong chu lekha them tah, chulai a BA kiti ho chu, tulai a meimei talou ding. Ama jong chu lekha them tah. Achaina pen alina pa hi, tabang jun tabang. Lekha helou pa chu, kihing dan. Akhol amaho jong chu, kei tabang mo le hing sot mei thei tin. Them behseh uva le, ahinkho chom tam teng kagel jin. Hijongle, chuchu totna tabang asei uvin tin, hom thom tah le in um tah chu ahin hiuve. Hiche lah chu ima helou pen hi tuna hi kei hi hing kahin, ahin, chate moute hon, ima he hijongle ta chu, in tun jiuva chu, phat kan la e, amaho chong kipa thu kan sei ahi. Hiche lah hin, tunin, kanu hi, ajinei masatna hin, cha ana nei in, U Houkhoyang, Pu Touthang te, amani nupa kakou hin, amani um mo, hung dindoh piu le kipa um inte, Houkhoyang teni nupa. O, ama an neipi hin, apau hi varo hinte na. Chi he, chi he. Vei khat ding u, amuna mo. Hilang hin ve vo hilang hi. Papiu te. Ajinei masatna ama hi ana hin hin. Hia chu, hung kinungle a hi, an um kit le, kapa hin ahel kit na, an kihel doh kit dan ahi. Hia chu kapa toh hung kichen le, kei kahung pen le, kei jong chu, mite nunga cha nei chu, naote ho, adang dang hon, hepu, hepu ti le, kei jong chu, hepu kati le, tenggol a, hepa nati le, tin, tenggol a ivei lou e. Kei jong, kakitin kakap in. Ahivanga chu, hitabang khang chu ana kihin, lungset um tah a kihin. Chujongle tuni in, Pathen in, tunia ahing lai chang, adang ho chu chate moute ahitan. Tua hi, hiche lenga dinga, kei le keiho ahing chang tutua um hi, U Lhingnu le U Seining. Hung dingdoh tang uvo. Eiho jong, vei khat hung dingdoh te langa. Hung ding. Apasal ho um talou, hia na. Hung hung to. Lim jong in la diu chu. Hanu na to. Eiho chang ei um tau chu. Anu te apa te keiho chang hi kai tauvin na. Tuni kin nei a dinga. Vang ding to. Kan introduce kan bol neu chu. mi koma ding tabang la ama sei masang in a, aneo pen hi jong le. Hiche hi kei loinu ahi, Vahjahoi. Abana hi ka u Semkholun hiche, Haosate Inpi pu, aloinu, U Deikholing ahi. Abana U Paoja le jinu Seining ahi. Tou tau na. I kikam nau mo. Akam man lou la vangse kai jong le. Abanin tuni in ka u te chang, U Semkholun Pathen in ama ahinkho la ro ta jong le, gou la api, chanu chapa api chang. Tunin aum sese, achapa te hi hen lang, chule achanu te hi jong le, amou te hi jong le, aum lou lou chu vangse jeng e. Aum, na umna kinoi a chu, na umna nahung dindoh diu. Tou kate natou le diu. Abana kakou pei pei diu ahi. Phat kino ahi. Hia chu mou te hong tina ahi. U Semkholun, achate, amou te. Ji nei jong le kho lou nei chu. Kiphat lam hi tau, hung dingdoh tau. U Semkholun, achanu te, achapa te, amou te. Kipa me tou tauve. Amaho hi pasal thum, Jangkhongam athipa, ama puma hi pasal thum, numei li na. Sagi ahiuvin ahi. Semkholun chate na. Abanin, U Semjapao hi Kolgam a, asepai panna a dammo in aphan ahile, Kol le phai kilemetna le pao le ham hahsat jeh chun, cha jong anei in, mou jong anei e, mou chan gei anei e ti jong akijan. Ahinla akiholdoh thei tapon. Tunin ilah uva pang thei tapoi. Abanin, U Sonkhomang, ajouva jong ahin sim tai. U Sonkhomang hi chanu khat anei a, ipi ham, loi le pai in athip achih jeh a chu, thangse, engse ham chu akihe tapon. Akingailut laitah hon dinga, aji toh cha khat anei laitah a, ama dammo a, lungthim lhasam, angol ti taute, jangkei sei taute, agom gom in. Ngol ta. Ani apon kiti, numei toh kilou in na. An dol pen atoh ka bot keh. Ka upan ijat achoh jongle, ahung lhun ni le, ajou jou le, abo keh a le mang hin. Ka upa jong hin, nang talom lom a thil nabot keh ta. Abo kigot jongle, heu, heu, tin tin, kiphat lam e, ahivanga chu. Ahitah chu, abo keh a suhset le le, hitabang chu. Puldou hahsa tah khat chu ahi. Hijongle tuni in, achanu U Nengjahah hung dindoh piu le kipa minte, Pathen loupina dingin na. Papiu te. Ama hin chapa thum, chanu khat na. Na. Anei in. Khat hi apu min pupa hi damlou in athi tan, tun chapa ni anei in chanu khat ahin. Hiche lah hin abon in aji nei tauvin. Atahpen pa jong hi government headmaster khat ahin, lulun ama jong tu chunga tucha pang ahi. Sabol in pang tan. Chule achanu atahpen Ningneihoi. Hinam. Hohoi, Hoinu. Ama jong aji nei in. A-in neipu chu Henglep constituency a MLA Pu Letjamang hung amo. Am he tu pen in na, Letjamang, i het thei diuva kasei hi. Au tia le, chaga te, meithai te kile chu na, tunia keiho jouse jong kaphah talou hi. Hia chu, apa, anu, neilou tabang um jongle, Pathen lungset in, U Songam toh kicheng in la, chanu chapa nei in, achate ho jong hiti chun mi het thei ahi le, hichong chu, Pathen loupina dinga iphondoh u ahi. Abana, U Paojalet chate, moute, naboncha hung dingdoh uvo. U Paojalet. Amaho hi kahet khel lou a, total a 12 ahiuve. Mun chom chom a um hin tin na, khut beh piu ta o. thum ham khat, li ham khat adin vang uva chu, amaho hi 12 in, ajite ho toh kigom a le, kho khat sat thei mong mong hita ve. Abana, angana pen, kei chate, hung ding, hung ding vo. Ale khat chang nam lou hai. Khat chang kaseipi lou hai, kei sei ding ho jong hi. Kan kou ding ti jong, ti jong, jong le, akho di po am hi ve na. Langa vom ke kui ho hoi ve. Kamoute, kachate, amaho hoi ve. Tou tauvo. Pasal ni le numei nga hin alou ma. Pasal ni le numei nga hin agom a sagi ma hi. Sagi ahin. Atahpen pa jong jinei in, abana pa jong jinei in. Ahinla, ajinei, anina pa hi, ipi ham, sepai ahin. Kolkata a um hi. Tu chunga dinga advance tah a kasei hi. Ima jouse chun apang nai, tu chunga ima jouse a. Ahinla, aji nao vop ahina chunga, cha ni anei in, taho avop kit le, ni le keh ahi. Boina khoh tah khat anei jeh chun, ahung pang thei tapon na. Adang vang chu, chanu ni jinei jong ahung in, nungah thum aum nalai in, amaho thum jong aum in ahi. Aneo pen nun jong tu chungin Pathen lungset class 10 exam a ahung lolhing in ahi. Hichu Pathen loupina dinga isei u hintin. Kakipah lheh jengin tuni nikho in hitabang hung kondohna ho hi, eia kondoh ding hi. Hijongle, eihin ilunga igel kicha hin. Adeh deh a, kin ima kana gel lou vanga lele, mi hamlou, mi hamlou kati vanga hi. Ajinu hi mi ham khat ahung e. Pathen phattheibohna chun. Ama hin isuhlip jijiu hi. Hia chu amanin thilgon ngaito ka unu toh hung kihou hou vin ahile. Insunga charon khom khat nei ute ti chu ahin seina kihou chun. Ipi thu khat hi dia, sum le pai kihoppi diu hei, in mun lou mun kichohpi diu ham ta hi, kipa tah a kacheu le. Ahi, ana hi behseh tapon. Ipute, ipate ho, hitabang kin khat bol ding kati hunin, tete jong kati poi, pha nasah uva le hiche hi, keinin kahin gon hun ahi, pha neisahpi uva le, ikithokhom uva, ibol uva pha ham ti asei uva le. Keiho jong, kathipchat jeng uvin. Kathipchat jeng uva chu abon kia nomsa, kei hi kada hiu hiu. Khatvei chung dar ham ta, kadoh jongle, khaso kei ve kei jong kakhaso tan. Hijeh chun tu chunga hi, amani mi upa lheh, mi unu lheh tin, hitabang thilgon ngaito tampi hi, anei hun naote ho koma sia keiho. Simite tangtel jon tabanga chu, hung kibol ahi. Ahin hiva hin, kakipana lentah chu, ka u hin, gel lou chun, ita apan jong, anu apa bol louva, tuchan geiya atu acha, leiset paiset ahiloule hitabang hi, kinot dehdoh ahi, adalhah ham, Semkholun miching kitia tia, igel mei thei u hi. Hiche lai chu themkhat sei lang. Ama hin, athichangse hi ana bol tabang ahitai. Ama phat sunga. Khatna, kapa Ngulzangam, kapa, kapenna pa abolin, kanu Ngaiyaning, kanu masa abolin. Chule, U Sonkhomanga abolin, chule, hichangse chu ama damlai sunga ana bolsa ahitan ahi. Ahile ama jong, naicha a chu hung bei ahin. Hiche jou chun, ka unu U Seining in jong, meithai cha ahivangin, achate toh ahung kihouvin. Hiti chu insunga ahin polut in, athu chu kagel khom uvin, ama min in adalhah insung mi acha naote toh. Hiti chun Upau Jalehna jong chu ana kibol tan. Hijeng jongle tuni a hi, chate ni ahin gol chu thilpha ahi tia hi, kahin gel kit uva, kikhasuhsahna chu, akibol toh, akibol lou toh, bangkhai nge ngu ahi a chu, eiho khutsuh le eiho, ikhat mong mong in tia chu, bol jong, akibolsa jong, akibol lou jong, abon keiya chu, atulai standard nungjui a chu, smart tah a chu, Ijo chan a ibol diu hita chu. Kahin bol uva le, total a hi ko hung gei kha hi bou in ahi. Kiladoh le le hen lang hile, ama bol lou chu tam be lou ding ahi. Hichong chu kahin phondoh hin tin, ipi jongle tunia hi ngailut kiti hi Pakai a kon ahin, ngailut kiti hi Pathen a kon ahi toh kilhon a chu insunga kingailut tah a, na itoh uva tunia u le nao hijat hi hung kikhom ahin, tunung tuban tin jongle na lui pul tin na thah nasep ding ti chu, pate nute keiho chang hung dingdoh chang chu kahi tauvin, keiho ban hi nangho, vaisena tun keiho hing jong lang nangho, chate, napate chalah a chu, chanu chapa mou na um soh kei tauvin, nangho hin, kong nahin tol diu ahi ta a chu. Kingailutna le kilungsetna, ama chu aching jep e, ama chu amol jep e, ama chu alhasam jep e tia, thet le hot bol louva. Nabonchauva hiche keiho khanga pate chang, tua nangho khanga u chacha hi, kingailu tah a, hinkho nahin man khom diu ahi, ti hi, tunia kavailhahna nom pen ahiuve. Hijeh chun seinom tampi amin nisa jong asa in, goju nai le nisa satna dia kitao tao la ni hatah nahung sa ta nai le, akidou lal thim hijongle, taona jal a nisa hi, hijeh chun hatah a itho diu, Pakai mina itho khom diu, program apana pana chei cheng a pan ilah diu ahi, tu chunga hi, u le nao hung kalsong ho jouse a dinga hi, imacha hijongle, bang, sel, ipu ipan sel chal ati chu, sel chal khat toh, bangkol chal khat toh, bong chal khat toh, thum hi, tunia hi kivot u ahi. Hiche hi ineh jou tokah uva ikikhen lou diu. Ineh jou tengle ikikhen diu ahi. Hichu chaina kahin sei hin tin, chapa Lilin phat jong umin, kei seilou ho sese jong aman sei hin tin, aman ahin sei kit lou jongle, ola, Lamka ti kakimuto niu le, kidoh to, kiseito diu tante, phat akino val tai na. Kakipah e nabonchauvin, kipa thu kahin sei. Tua hi pute phat hung hi ding ahin, akhatna Pi Letngaijaning insung mi Nungsangte Pu Thongpu na. Aman phat ahin kilan tin aban le, ama kichai chai le, Pi Nemjaning Nungsangte Pu Thangkhomang. Aman, amani chung kijom ding ahi. Ti chu tuna amaho, amani phat ipe tauve. Kipa min, amasapen in, hitabang phat pha eipeu, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni program ho hi kavet le aloupi kasah in. Ahinla, pute hin ahin. Seiding kathei ji poi. Ipi na mi tai le, kaninu hi. Mu jong kamu khapon. Ahinkho man jong themkhat kithei khalou. Hijeh chun thusim ho hi asei hah in na. Tuna cheva bang a, alim hung kitah hi kamu apat nai. Ahivang chu custom dungjuia chu tute hon, pute nahi tile, kada thei poi. Seithei hela kang den ahi. Hichu hin tin. Kaninu hi, ama chate, amaho, ama hinkho thusim thei te hijongle. Achate U Semkholun le U Paojalen hi amang themkhat khat kathei. Sa chu themkhat in sen tire amani thusim. Ajou jong isei nauvin, amani hi khat haosa ahi lhonin, oja ahi lhonin. Singa na hin veikhat ahung lhonin, kavetna kahile. Sakhao a ipi ham apu lhonin. Thao liter 10 10 ahin khai lhonin. Hotel a hin cha aron lhonin. Akihou lhon chu kangai ahile. Tua chaman hi ken kape e, cheng khat makhai na bai e, akiti lhon. Ahile khat pa chu, U Pao le chu alungnom mo thim in. Kei jong kalung athen chapang cha kahi vang. Koi von na po lhon ham o kati. Houbung ahi ati. Hichun kagel in kahile. Akhosung ngailut le ahoubung ngailut dan chu kahe na, kakipapi lheh jenge. Chule, Hengjang a hin conference khat aumin. Hiche chun ahung lhonin ka unu toh, loinu toh. Ka in a ahung lhung lhonin. Kapu te in a kalhun ahi ati. Ahivangin, aning a ka akithei poi. Ipute ti chu kichai jin, chapang cha kina lai jin, aning ka akikhol nom poi. Hiche chu ama hi kulbitna dinga Pathen vahchoi la sa ho mi ahi. Ka pachatna khat chu. Hichan geiya chu Pathen he ani hi. Hichun, oja ahin, haosa ahin, Pathen ahe nahile. Lancha khomun hin dalha jongle, hiche lai mun hi khomun dingin abol in. Khopi lhingtah a son ahile, ka kipapi lheh jengin ahi. Hijeh chun, haosa hijongle, koi hijongle, Pathen het le tohga amin, thumna amin, Pathen in ilolhin sah e ti chu ka phondoh ahi. Tunin chulai muna Semkholun in khomun asemin, khopi lhingtah a son, houbung lhingtah a son. Hijeh chun kipana jal a kahin phondoh ahi. Tun anunga Leilen tenin phatah a na kivettum hen ding, na khosung, na vengsung, na houbung sung na vettum hen le, apha jenge. Hichu ahin, kasei bangin, kaninu jong kahe khapon, kagangpa jong kamu khapon, athusim hi kasei thei poi. Hijeh chun, tute Semkholun, Semjapao, Sonkhomang, Paojale, amaho hi kasungkon ahi ti chu kahin phondoh ahi. Hichu ahin, tunia chulai muna tute hon, pute phat ihin peh u jong hi kakipah in, masan houbung mipi ho jong phat neipe ho chunga kakipana kahin phong kit in kahe. Hichu hintin, kasei bangin, chapang jong kahin, houlim thim jong kahipon. Chule, kanite, kagangte thusim jong kahepon. Hichun tampi jong kasei thei poi. Chu hintin, apute, akonate kamu uve, ti kiphonna kahung den ahi bouve. Hichun chu hintin, tampi jong seila tauten. Hichun tute mitchanga kichin dingin belkang neo khat kahin chei in, hichu ala dinga lom khat hung kilah uvo. Pute, Remsei teni, che hen u. Na, pi jeng halam. Ka phat lona hichan chu hintin, seikhel, seilouvem le, Pakai min in kingaidam taute, kakipah e. Abana Pu Thangkhomang, ama ikou peh ngai uve. Kipa umin, amasapen in hitobang phat hoi phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe masa in. Abanin pastor ho nahiuvin, reverend nahiuvin, mun chom choma ahilouleh lam chom choma lamkaite ho nahiuvin, houbung mite ho hiuvin, jet le vei a hung kalson nu le pa, gol le paite ho. Chang cheh uvin, handshake kibol ta hih jongle hon, tun jana salam kahin pe uve. Tunia hi kei hi pasal lah a kaniu Nemjaning a dinga hi, ama hi apenkhompi hi pasal ni ahin, tunin ka u te ho, itobang hilai hin lo ding te ho hi insunga boina khohtah khat aum jeh hin, Moreh lang tunin ajonin, hia chu alhum pen, achapang pen, kei hilai a kahung dingdoh ahi ti hi amasapen a tute lang hon in hethem diuvin Pakai min kahin tem uve. Ajeh a kapan ahin sei ma bangin ipi chu sei ding jong kahepon, langkhat a sei dingin kaninu hi mi genthei, mi vangse ahi ti isei u chu hi, achom lam tah a agom pen a ama hinkho thusim hi mai intin, hijongle, Seini dinga kilom lou hijongle tunin ka umnau, keiho hi Chandel District, Block lang kisei le Khengjoi, Aiboijopi gam neite tileng haoste kahiuvin. Tuni hin kapa jong, tunia kaninu hin, a u jong numei khat aum tapon, abanin, a u penpa jong aum tapon, tun keipa aum nalaiyin. Kum 92 lang ahi phat hin, janlhah chun ama jong athanom in, tute ni min pha eive le kahung ding ahi, atin. Hijeh chun ken jong, nahung ding le kilhon khom hiu tiuvin. Nangin houlimna neokhat beh nasei le, tute jong lunglhai ding ahi ti hi kakihouna hon ahi. Ahin tuin kah in atahsa jela a lamsao tou kit ding adin thei talou ding chun kei hung da tang katin ti kit le hia chu tunin ka u penpa hung thei ta hijongle aloinu hungin keiho le keiho themkhat hung kiphong ta diu nge ni ne them uvin lang. Ka u Pau Thangmang loinu ahin. Abana ka u te sisi chu nathum uvin hung ding tauvo. Ka u Khonnem ahin, ka loinu ahin. Alaiya umnu khu le ka jinu ahin, jet le veiya khu ka u teni hi tou tau te le. Tuni hin pute hon ipi jong pe ding kithopina ijong kabol thei pouvin. Ipi jong kakithopi jou pouvin. Bol jouse chu, phat kino ding jeh chun reception langa ka u te hon bol chai ro tauvin. Ahoi hoi jongle, hilai hi jongle, hoilai jongle, thakhat in tin. Ahoi jongle tuni hin phat jong akino in, sei ding jong tamtah jong chu aum deh poi. Tuni hin, tese hon, mei khat jang khat leilei, ati tobang in kaniuvin, khat leilei, um jeh hin, kalung u ani thom houvin, hijongle pute, ahinlah Pathen in, phatthei ahin boh in, aman golang koina ahin nei in tun, tute ho khat le ni jong kisep tan ahile, kalung u jong alen in, kakipah uvin, tuna hitobang loupi tah a, song nahin dopeh uva, pute nahin geldoh thei hi kagel uva ahile, nanu u, naji u, napi u, nangailut nau jong khat ahin, adeh deh in pute ho neingailut nau hi, asang dehset e ti hi, kaseidoh nom ahi. Hijeh chun keihon ima bol thei kanei pouvin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, na inchen nau, nakhosah nauva Pathen lunglhaina, Pathen phatthei boh hung changpeh jing tauvin ti hi, achomlam tah kahin seidoh nom tin, kasei khel, sei dinga kilom lou, kahin seidoh jong um intin, seidoh dinga um kahin seidoh lou jong um intin, chu jouse Pakai min kingaidam u tin, keima phat chan tan te kakipah e. Insung mite hon tuni nikhoa chulai muna phat mang dinga deilhen kachan jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, program a chun Maokot Lapi akitin, agom lama ahin jih u hi ding ahin, Maokot a chu lapi tum akinei pon centenary kana man nauva hin lapi khat in isemsah uvin, chuchu hichea chun Pu tunia lhansong kidol a Pu Semkholun hi, khai upa khat hina, amin chonna khat aum jeh a chu, la hijat uma, kapu, kapau, kimin chonna um khalou. Hiche la hi, lhansong don ni hihen lang, ala hi centenary la hijongle, amin achon jeh chun, kadeilhen uve ti jeh a chu, anikho toh kitoh khel hih jongle hiche la hi kahin sah ding ahin tin, 2014 langa kisem ahitan, a track jong chu kahin muvah pon hijongle ala hi, kakhumsapa chu ken jong kahin jui jeng ding ahin tin, u le nao nei hetthem peh diuva kahung tao ahi. Pathen phatthei boh chang, kapu Thongleng chilhah Maokot inkon. Pu Thangkhokai Maokot pa, Pu Semkholun Lanchah pa, Pu Sumkholet Laivajang pa, Pu Jamkhohou Kolam pa, Pu Letkhojang Theijang pa, Pu Tongkhopi jouse hol jon uva. Pu Thangse le Pu Lunkukam ahiuve. Navangpung Centenary, jang lungsung katung uve. Mi jouse toh kicham velin um un. Imalam jouse a, aphalam tah jing ute. Thilpha bolna lama, amasa ding chu leu hen. I insung u Pathen vangbohna chang tante. O chung Pathen, ka Pu Thangchom mangchan neitung lou ui, ka Pu Letthong mangchan neihui khom ui. Ka Pu Thanglhu hansan nan neisah uvin, ka Pu Konon thahat nan neisah uvin. Ka Pau Pathen, ka Pu Ngulkhothong chigil nan neiphan un, ka Pu Vumtong bang jing vaihom thim ding. Ka Pu Jamthang hetgil nan neivu un, ka Pu Chingkhokhai bang loiang neithansah un, ka Pu Ngamsei thim thu neikan khom jing un. Mi jouse toh kicham velin um un, imalam jouse a, aphalam kat jing ute. Thilpha bolna lama, amasa ding chu leu hen. I insung u Pathen vangbohna chang tante. Pa Pathen loupina chang hen, ka kipah e. Pi le Pi Lheijanem Nungsangte. Pathen in damna eipeh uva, itong program te bang thei a, mi tamtah ihop tauvin kakipan. Bonchang chun salam kahin bol e. Tuni ka unu chungchang a hung dingdoh kahin, ka unu hi, hichan ka phat lai ni chu kana mu. Amaho hi Zeliangbung a cheu hin, keiho Tuisulam kache hin, kilometer 5 vel ahi. Kanu le kapa toh junior hi chun junior chi phat kana jui ji le ka unu kana mu. Anunga lai chu. Ahinla, ni ve kamu chu, tuni hin kangaito le. Kamang ham katah kathei pon. Tuni chu alim kavet le. Kamu hahsa ta kalou kasa. Kana het kha lou. Chule, kei hi mi vangse te khang kiphasam te kahiuvin. Kei pen mompi ka upa um talou. Ka palen chate mo, ka on hoi um talou, ka on khang um talou, ka on khai pu um talou. Abona chu kichai suh kei kihi, achaina last guti a um dan kahi. Mi vangse tah kahiuvin ahi. Hijeh chun tuni ken thu tamtah kasei ding um pon, sei ding kathei pon. Kum sot tah kahet phah lou masanga, kana geldoh lou masanga, hiche ka unu, ana mu lim teng le. Tunia kum sot tah nunga, achapan. Hitong lhan ton sema, nupa te tan ko thi la kipan, Pathen kathangvah e. Hiche katupa hi Pathen phatthei boh intin, phung 10 phung 100 hung sem intin, Putel Sing ten sunga, apoi ahung pung hen ti phatthei kaboh nom e. Chukit le, tunin, ka upau, alenpen, ka on kho hin, amanu ka on kham hin, aban ka khai pun, ama bon um tapon. Ka khai pu hi, char mi khat ni na nan, um tapon. Ka Kaulunghao in cha pasal khat anei in, hiche pasal pa chu ajinei amounu toh, aloinu toh tunin ahung lhon kati, ahung lhon ahi. Chule Kaulunghao chapte lah a atahpen Helun hin aloinu toh tunin ahung in. Ama hin ka u atahpen pa hin chapa thum anei. Aneopan ni anei, aneopen pan numei khat bou anei ahi. Hichun, tunin hiche ho jouse chu toh, insunga ana penbompi, ka unu ana penbompi numei ni aum lhon in. Ka u Hoichin le aneo hoilai na hon a. Hung ding non tong o, ka mu lou pi. Ai, ka re, ngam la, ko lang pe ton. Amani ho, ton ta pa. Amani ho ka u Sisi toh pi bou lhon ahi. Amani mi vangse hin, tuhin achang cheh cheh a man tan. I ngaito teng phat le leiset hi khat khat na kijot, kijot na kijot ba thari hi ven. I ngaito teng phat le lunghem aum in, lungmon mo um lheh ahi. Jongle Pathen in i thil ijakai i gotpi sao, i jui ahin, i hot jui chu i kipa mei diu ahi, ti ka seidoh nom in. Hichun, hichang chu tunia, ahi a chu numei ho hi lhase ve ahi u chu, amaho chu ka arin doh chan pasal ho hi ka don tapon, phat le nikhon toh tapon, hichun lungkim aum in. Tuni hin kipa thilpeh, ima jong ka rong pon, ka nao, ka chate chun, bel khat an gong un hichun, koi in choi bel chu hin choi la. Bel chu choi tin, ala ria lom khat bel chu la pel pa min te. Hiche bel choi nu hi ka mo lah uva lenpen ahi. Ka olkho chapa tahpen pa mo ji ahin. Mo lenpen a ka nei ma chu ahi. Hichu tin, tuni hin nupa dinmun a ka din a ka sei vangin ka ngaito le, Lanchah kiti hi ka neo lai ka nun thusim a eina seipeh Lanchah chu tunin ka mun ka kipat ahi. Tunin nupa dinmun ding jongle, kei Lanchah te selpi sungkon kahi. Ka sei anom e. Hichun, ka neo lai pula ka nun Lanchah, Lanchah kiti. Na pute Lanchah, Lanchah, tuna Lanchah, pori lang Lanchah, siun ti thusim eina seipeh, eina seipeh. Ka mu kha lou tunin ka mun le ka kipan. Pute chu ka kipan, chom men kan sei de. Tunia, sei tampi jongle sei lou ten phat le nikhon toh pon. Pute hina ka sei nom chan chun tin, ka sei khin ma Pathen in kingaidam tau ti ka kipah e. Tunin, tute hon, hitabang kin ahin gon uva, achesa, anute apate ho, apite apute ho, tuna kin ahin bolnauva hin, insung mi le um talou, nu le pa, pi le pu ho ngailutna jal a hung kalson ho jouse nabonchauvin ka ngailutnau, ka janau salam kahin bol e. Kei hi ahile, ka min hi Jamkhothang ahin. Hia conduct pa chun aseimo thim in. Jamkhothang ahin, atamjo hin Thathang, Thathang tah eihet u ahi. Chule, masang laiya hi Ukhrul gam a nakicheng ahin. Chunglang Asia khu kana chen ahin. Tuhin Phaikho a kahung cheng, Phaikho a pansa, Phai a hung kium in ahile, kinom le kida le meilho jal hin, meilho hapanna jal hin, Lamka hung kicheng in tuhin Leiyangphai a ka um in ahi. Lhingnu hi, U Semlun loinu Lhingnu hi, kei dinga ka penpi, kei noiya ngel ahin, kei bantah ahin. Chule tunia hilaiya hung kitahdoh Ngangam hi ahile, kei dinga pu le pa thusei dan in kisei le, ka selpi sungkon ahi. Ka selpi sungkon ahin. Tunin, seidi seinom tamtah kanin, kaseinom jouse seilang atoh ilel diu ahi, ni jong asa in na. Jongle, seidi tamtah kahin pailhah ding, achom thei lampen a kahin sei ding ahi. Ahijongle, ngailutna jal a hung hi jeh chun, sot jongle, pal jongle, an neh chu ilap te, ihum teitei ding jong katem kit u. Keiho insung umdan themkhat gasei leng. Kei le Lhingnu hi akijom kai hon, kei kahin, kei noiya ama ahin. Mi jong katam pouve. Apengkhom hi mi, numei thum le pasal khat kei bou kahin. Ahivangin, numei khat hin aneochan eidalhauvin. Tua hi numei ni pasal khat chu kium ahi. Chuchu keiho insung umdan a themkhat kahin sei hin tin. Aban le U Semlun chungchang a themcha khat kaseidoh nomin. U Semlun hi mipha kiti jongle eiho lah, eimi lah a hi aphapen jong hidem jong kati thimin. Ipi a kati ham tile ama hi nupa pipu khohsah ngailu khat ahi. Chua chun chapang thu tobang hijongle, themkhat kaseidoh nom chu, chunglang Lancha chen lai hun khat ve kahungin, 87 kumin. Lancha chera chu kahung lai lhang, Zalenphai ti vam lai khun conference khat ana bol uvin, kei jong vachun kageh in, ajing kache hon in ahile. Kei kavahdoh nom jeh in, vahdoh a kache le, ama hin, U Semlun aphat dan dan kaseidoh nom chu ipi ham tile. Ama hin alunggel a chu, kei sakhao chu imacha umlou vang chu ken poleng ti athanom e. Agel kei hin kei chun kihelou. Vahdoh a kache kan sakhao chu tin ana choi in. Kache le, ken ponge tin, o, ima pan umlou kati le, ada kei in. Chuchu kavet nai le, tuni chan a hi ama hi, nupa pipu jabol ngailu ahi ti kahet nai a kaseidoh thu ahi tuna hi. Chule, thudang dang tamtah jong, sei ding jong chu kanei in hijongle, hilang chu kiphah da tan tin, achaina lang tobang in, tuna laiya katupa Jangkhongam hi, eiho kasei bang chun kei dinga, kaselpi sungkon ahi. Hijongle tuni hin imachang kabolpeh jou pon, chuteng le imachang katohdoh jou pon, hijongle kasam dola chu, pon khat, saipiu khup khat kahin poh hon a, chule, apum khat, acha khat kahin poh hon, hichu kabol theipen a, katupa chunga kahin bol hon ahin. Mi banga nei jou khat, ahi jou khat kile, ijat ham khat jong kibol thei ahi, kipang thei ahin, ahivangin, lhana set diu jong hi kana hedoh ahin. Chuchu, katupa chunga tuna kabol thei dan kahin bol hon chu hin tin. Lhingnu hi ameithai vangin, ken lungmong tah in kaumin, ipi a kalungmon ham tile, katute hi aching thei uvin, alim thei uvin. Chule, anu hi, ajabol uvin, angailu uvin, hoisela kamu chet jeh hin, kalung among in ahi. Ama hi meithai hi aji am tapoi tin jong, kaboipi pon. Ahilou le kalung, iti sei dam. Kalungthim a iti ding hinam ti ho kagel ji pon ahi. Ipi ham tile, katute ho hi kasong in ahi. Ajeh chu, apiu hi, anu hi, ajinei hon jong, ajinei lou hon jong, hoitahsel in ngailutna lhingset apeuve ti kamu chet jeh in, katute ho chunga tunin kipa thu kaseiyin, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule, chutobang chun, katute ho jong Pathen in phatthei aboh uvin, tuni kin ho jong hi, kithokhom khom a aboldoh thei ho jong Pathen in phatthei boh uvin tin, hitobang kin loupi tah, nu le pa, pi le pu geldoh thei, song atundoh theina ho jong hi, Pathen in phatthei aboh jal u ahi jeh in, amaho chu kipa thu kaseiyin, amaho jal in Pathen thangvahna kapen ahi. Tabang chun, katupa Ngangam hi, ama hi aneo thima hi ana umlou ahitan. Leiset a hi hung penga, genthei hesoh tho dinga chu hung peng ahi. Hijongle asempa Pathen hin, kagel dan a hi, asempa Pathen hin, ama hi leiset genthei hahsatna thoh da tante tah ladoh hi dingin kagelin. Hichun, tunin katupa jong hi, Pathen koma damset a kicholdo tai ti hetthei, muthei ahi jeh in Pathen kathangvah e, kati nom in ahi. Gentheina le hahsatna leiset a toh talou dinga Pathen in ahin pui ahitai, ahin koi ahitan ahi. Hichun tute chate ho hin ja kasei bangin, anu apiu hi ngailutna neitah in abol uvin, jana neitah in abol uvin, ahi jeh in tunin ken kanaonu chu pha ding nam, sei ding nam ti ho jong kalungthim a koi jong kakoi pon, amaho chang kason jeh chun. Amoute hin, achate hin, atute hin, abonchau chunga hin, tunin kipa thu kaseiyin, amaho chunga Pathen in phatthei boh uvin tin, api alungset nau le, insunga kingailutna ho jal in, Pathen in amaho jong phatthei boh uvin tin, mailama jong, inchen khosah lam hen lang ipi lam hijongle, hichun khangtou jing uvin tin, Pathen phatthei boh jing tauhen ti hi achaina kasei nom ahi o. Seithei lom, themkhat kahin sei hin tin, seikhel lam jongle, ana kihethem u tin. Ken tuna, pute hina kahin sei nom chu hichan chu hitante, kakipah e. Hello. Kipa umin pute phatna kona phat in lahpeh ho amani chunga kipa thu isei uvin. Tun abana nachal pei ngalou hitin, lasana Pu Jeff Akai Haokip, aman phat in kilan tin, ama ahung kichai chai le, keima vel ding louvin, kipa thuseina, thilpi bolna, Pu T Ngamkholen Haokip, aman phat in kilah pei pei ding ahi. Tun Pu Jeff Akai ikou tauvin ahi. Kin neite chunga kipa thu kasei masan ahi. Phone choi ngan hitauvin thu le la jong ihet sau sau diu katahsan in. Ahi ti hin kadim hi phudat dat jengin ka la jong kakisah lah thei dinam kalung akhamin. Tuni lunghem nikho a lunghemna mama khat thilsoh hi jong hi ase lang tah ase a la kilom lheh jengin. Tusun hi anopmo lheh jengin, kalasah masangin, ajo tah a ana molem ho jouse jong kajana sangpen kapen ahi. Nilhum ngailou ti la hi, hin sang kate. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng un lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa meldei um chu mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatam te lenna mun, lhung theilou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal nunnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa meldei um chu mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in leng un lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa meldei um chu mu ka nom, ka lungkham banna ding. Ka kipah e, chan chu tante. Kipa umin, Pathen in phat pha damna eipeuvin, tunin kin thupi tah, kin loupi tah mang thei a ikoi uva i Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Chule adeh in tunin Pakai jal a jana chang Pastor pa adeh a tunia kin thempu a hung panpi u ahin, chujongle houbung lamkai ho, Pastor ho, houlhacha ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Chuteng le, sah le lhanga ka huset chan khompi tunia hung lha ho jouse chunga jong chung cheh uva kipa thu kahin seiyin ahi. Akoi jong chu hin dindoh sa ja mai inge katin. Chule, tuni hin, hiche laiya, song hung kitunpi, hung kidopi, pute ho cheng jong, alhing keiya, nabonchauva nahung jao thei jeh uvin nabonchau chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Program lolhinna dinga, eingailu uva, sah le lhanga kona, anaiya hihen lang agamla hijongle, hung kalsong, program hung subulhit ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Chule, tuni hin, thil dang dang amaho hinkho thusim ahilou a le, adang dang sei dinga hung ding kahi tapon, kipa thu bou sei dinga hung ding kahin, hijeh a chu, tuni hin hitobang program kimanna dinga, khosunga um houbung mi ho ahin, chule khanglai ho ahin, nu le pa te ho jousen pan nasatah a eilahpeh uva, nangho jouse jal a hitobang hi touna, dinna ding, chana ding, ima jouse nangho jal a hung kiboldoh ahin, hijeh chun nangho jouse chunga jong atumbeh in kipa thu kahin sei in ahi. I sopiu inkote ho, Selna a cheng, Selna houbung in jong speaker eimansah uvin, hijeh chun amaho jouse chunga jong kipa thu atumbeh in kahin sei in ahi. Chule Muvanlai a, Muvanlai khosung miten jong touna ding, touna hi chair hi 300 tobang hi kalah le, touna hi ahung vat tan ahile, apetpet in touna Muvanlai a amaho touna kila in, hiche jong amahon jong kipah tah a eiphalpeh uva eijahsah jal uvin kakipah in ahi. Chule atouna ho tilou, parachute jong nitah eijahsah u. Hijeh chun, hiche ho jouse jal hin, khosah kholhang hina a nei kithopi nau chunga kipa thu kahin sei e. Tunia ijou tengle, lhanglanga kho jou tengle, program kichai tengle, alen aneo ibonchauva, langa kho chomkhat ikichep ding u ahin, kong neo a ikichep ding u ahin. Hiche ikichepna diu hin ngaito a, tucha ho ahin, nu le pa te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Hichu alhangpi khat a kahin sei hintin. Tengle, tuni hin hitobang kin loupi tah, ichangseh a kigong ding hihen lang hile, kigong jou lou ding, kiboldoh jou lou ding ahin, jongle insunga dehsetna, Pa Nguljangam, Pu Nguljangam, keiho hi sopi adang dang jong chu, ama sopi ho jong chu aum nan, hijongle tunia kin hi kitum seina ahilouva le kitum lahna hilouva, keiho Nguljangam boh sese in hiche hi kahin bol u ahin, chuna hin kapa jouva hung ding kapa Gin, aman jong kithopina eipeh in, eihin nei uvin. Chule Pa Thangjamang ahin, Pa Ngamkholal ahin, Pa Ngamkhoson ahin, Nu Seining ahin. Amaho jouse jong hin, hiche kin gonna hi nasatah a eikithopi jal uva, hiche hi kilolhing hamham ahi, ti hi amaho jouse chunga jong kakipana atumbeh a kahin phon ahi. Chutengle chuna chunga hin, tute langa Kou Tong, Pa Totong ahin, chujongle Nu Ningjahat ahin, chule Pa Tinkhum ahin, chule Pa Letjamang ahin, chule Lamka a cheng isopinu Lhingboi, Lhingboi, Pauline jinu in jong kithopina eihin peuvin, hijeh chun amaho jouse chunga jong ijat na ikithopi uva, ijat na ipeh u ham ti chu kiseidoh hen lang hile, mipi ho jong chu na eng u se ding. Chu hitobang hi, jou khat le, in mo gon lou chun, kei a tobang hi, hi khat le, na kisih diu ahin, hijeh chun, ijat na ikithopi u ham ti uva hin seidoh da tang kate. Hijeh chun amaho jouse chunga jong, atumbeh in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuchu kipa thu kahin seina hintin, adang hi alou a loupi abana hi. Tuban tengle program hin gong leu chun, kei tobanga hi na kithopi diu aum lou, ahung um lou a le, na lhau se ding ahin. Hia hi kaha sei nom lou ahin. Hijongle alou thei lou a kasei ding khat aumin. Chuchu koi ham tile, Pa Jamsei Hanghal, Pa Jamkhosei Hanghal le Nu Lhingkim. Amanin jong ngailutna neitah in tuchung hin ineh ding ho, ikichepna diu ahin, bong khat eitohpeh lhonin, hijeh chun amani chunga jong hin atumbeh in kipa thu kasei in ahi. Chuchu Kipa thu kasei na hin tin, kipa thu hi sei sei le, isei lhinglel jong tampi um jin na. Hijongle, sei lhinglel ho jong chu alhing e tin neilah peh uvin lang. Hichan chu hung hin tin tuhin. Hiche kipana jal in thilpeh neocha cha kanei nom in. Hijeh chun hiche hi kanu te ho cheng thum langa hin hung dinpeh uvin tin. Chuteng le kaloinu ahin, chule ka u lel loinu anei ahin, amani toh hung kitho uving katin na. Anu, hung ding uvo, nathum uvin hung ding uvo. Abanin Nu Ningjahat. Abana dingin Pa Thangtinkhup, Pa Khukhup, Pa Khup. Abana dingin Pa Jamsei Hanghal, Jamkhosei Hanghal le Nu Lhingkim, eihung dinpeh u le kipa um inte. Abanin Nu Lhingboi. Nu Lhingboi. Ha? Ha? Kei chun kasei khel lou dan hiche hi, Nu Lhingboi. Ipi tam. Kau chang chanu na. Kau chang chanu. Lhingboi, Ricky. Abanin Pa Jeff Akai. Hung dinpeh le kipa um inte. Abanin Pa Lenchung. Abanin Golhang Koilas. Keini nupa hung kijong khivui lhah kit un ing katin. Tuin adang ahop ding hi, kachangseh a hop chai ding kati le, a-eng ase thim in. Hia chu themkhat hin hom ing katin. Adang sese ama hin hopsah ing kati. Pathen jalin ikithopi hon hi atam mama jingin tua hin phon cheng chu pute lang chuteng le akikou ho ahilouleh adang dang ho chu Ulen in ahin bol tan tua kin kahin bol di chu ahile. Tuni nikho a gentheina hahsatna tampi thoh a, tamtah itouna chungchon uva hin, agenthei didi hi ana kium jin program um teng le hin mi hetphah lou chakhat na koiman ima nasep behseh lou ahivanga aboi aboi ti ho hi ana um jin. Hijeh chun tuni hin ken insung mite thilpha bolna lah chun thilpeh neocha cha kanei nom umin, amasapen in, hiche song ho jouse kahin khatsah u, kahin bolsah u, Sun Arts te ahung na um kha uvam? Sun Arts te ahung lou hile kilomin, abanin, Asi Somleng Media Minlen, lungset tah in, nang jong muffler neocha cha kahin bolpeh nomin, ama hi media dang ho sanga manlhom tah a ngailutna neitah a tunia eihung peh u hi akineosah mama jing, ingailu mama jing uvin hijeh chun neocha hijongle kahin bolpeh nom u ahin. Abanin Lilin hi hung lou hile akilomin, Silkai a kasolpau hi kalung ase mama jingin, gentheina jouse sungsang lang peh a gache ahin. Chua hin ama hin imu lou hela khovah keiya gari ahin tol a, chuteng le genthei tah hi gamla tah hi gunoi meinoi a agakai ahin. He u leiset kichaina hitante kati e atin. Kho jong um taponte akhel a vang atin. Alal lheh jingin hijongle tuni hi jan hi akinungle in amel kamu tapon. Ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, chuteng le tunia pan hinla, conductor a eipanpi u, VA Secretary Pu Pa Ngamjapau, lungset tah in Pa Pau in jong, hiche hi dil neocha hijongle, neihung sanpi uvin lang. Kakipah uvin, chuteng le phat pat taona eimanpi u, Reverend Haopu. Ama jong muffler neocha hijongle, eihung sanpi uvin lang, kakipah uve. Chuteng le, Nancy, tunia artist ho a kikou hi hijongle, khosunga naochate, naote, tute ho hi, khosunga jong lasa them tamtah aumin ahung kisepdoh in kakipah lheh jingin khanglaite lah a hin. Hijeh chun mipi kikim masanga amaho hi goi kitah a kigoi u ahin. Hijeh chun chuho lah a chun Nancy, nungah Nancy Sennu Golhang Lalcha, chuteng le nungah Joyce, chuteng le Thangboi, nangho sese lungset tah in muffler khatcha hijongle neihung sanpi diu vin kahin tem uve. Chuteng le kikhen taona eimanpi dingu, kapa Letkhohen, Houbung Head Deacon, ama jong eihung dinpi ding uvin kahin kouve. Anungah golhang ho lasa, mipi kipat masa lasa ho sese lungset tah in hung lhai loi loi uvin lang. Kipah me. Ahung nailou um am? Amaho hi usher sa kijang ahiuvin, aboi jong um hintin, ajo lang le pe thei dan dan pe tautin, phat akino in, houlim nom jong tamtah um nalai jin, chuteng le tuni nikho a. Ihung lhatpi u, chuteng le introduction jong ana kibol naipon, amasapen in gamkai SDO, Pu Samuel Tongminlen Lhungdim, lungset tah in ihung dinpi u le kipa um inte, khut na behpi ute, pon jong hin silpi paipai uvin lang. Chuteng le ama jong hi mi kineosah tah ahin, mi phatah ahin, chapang phatah ti ding. Pha mong mong, genthei hahsa jouse alungset in ama jal a hi, hiche lai khosunga relief camp hon jong neh le chah kitup tah a mu jing thei u ahin, ikipah mama jing uvin. Abana tulai hi MLA ho hi min se lheh jongle, tuni hin kakipah mama jingin, ka u Thang ahin, ka pu Mang ahin, eihung lhahpi uvin. Vetda hih uvin, phatna pha hon hi amani hi, hichun ahung hon jal in ikipapi uvin, ajole ana su viral get uvin natin ahung dindoh. Tunia hi amani jong eihung dindohpi hon intin eihung lhatpi jal uvin, gamkai MLA pu hung masan tin. Bana ka pu Mang, ama hi ajou a kiphong hei hin, aloinu jong hin. Aloinu hi ka tunu ahin, aman jong insung hiche kin le dong a dinga pan nasatah a ahin la, ahin kithopiu ahin. Abanin, Hoinu, Hoinu, hung o. Ama jong hin tunia hi thil tampi a eihin kithopiu ahin, tua hi ka thum be kit nalai ding ahin. Henglep MLA pa loinu ka tunu hi. Aloipa khu ka pu ahin, aloinu hi ka tunu ahi. Abana tha le jung ijakai a pan hinla, eikithopiu, atha sah ding, asum apai pe ding hile pe jou lou. Houbung mite le khanglaite hi kakipah mama jing uvin. Bolpi thei nehsah thei jong kanei pouvin, agim achol mama jing uvin, hijeh chun tuni hin amimal in la kipe jou pontin, hijongle i houbung sung uva ina donkhom, i donkhom teng ule, kin inei teng ule ijah khom diuvin, houbung te cha-omna ding khat kahin pe nom uvin, hijeh chun houbung het ding kan pu hung dingdoh inlang, hiche chabel hi pu le pi te tunia song kidopi ho mina ikichin ding uvin kahin pe nom uve. Aban teng le keima tah in jong atum beh a kipa thu kasei nom khat aumin, tunia lasai hung peh u, ka u Jeff ahin, la ngaitah eisempeh uvin, kimantah in studio jong eijahsah uvin, eikhumpi uvin, eikhumsah uvin, eilamkai uvin, hijeh chun ama chunga kipa thu sangtah kahin phongin, chuteng le tunin jong la eihung sahpeh uvin, thilpeh vang chu nagel u tong kabah lou maithei u, ahiloule nangho gel sanga jong ipi ham nakipa maithei u ahin, hijongle keiho kakipah uve ti kahin phongdoh in, chuteng le kanaopa Lenchung jong hi phone a eina hung kache pon, phone a ka contact tho ahin, hitichun aman jong thu phalou helin kipah tah in ahungin, imacha vang kabolpeh lou ding nahi e katile, cho cho ima gel hih natin, hichun chu chung chunga hung, Lenchung chunga hung kakipah in, kakipana kahin phongin ahi. Chuteng le Koilas jong hi kache jong kache pon, phone a ka contact tho ahin, kipah tah in eihung lhatpeh uvin, hijeh chun Golhang Koilas ama chunga jong kipa thu kahin phonge. Tunia hung jouse loi le gol ho hi, nang nu le pa ibonchauva hin koima chibai jong kibol jou pon, pumnoh in kanoh lha jing uvin, hijeh chun ibolkhel ajole kiletsah in itiuvin natin, akiletsah khel hi ikimu nini ule inui nui khom kit diu hitan tin, ilungthim hi aboi lha jingin, imacha jong ilunga jong um thei pon, kin hi phatea chal lha ding hinam ti ho bou kigelin, kiflop kha ding ham ti bou kigelin, kichatnan kidimin, hichun tunia hung ho jouse nabonchauva chunga keima mimal tah in jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, hichan chu tante kei phat. Kipa umin, achaina kin hin la kit ning katin, thu sot sei tapong katin. Avelin, tunia hung lhakhom, sah le lhanga hung kalsong ho, alen hita henlang, aneo hita henlang, hijongle ibonchauvin kangailut nau, achaina, vailhunna le vailhahna salam kahin bol uve. Chuchu tunia keiman phat chomcha kipa thu kaseina hichan chung hintin, seikhel, bolkhel, seilhinglel jong tampi um intin, hijongle Chu jouse chu Pakai mina kingaidam diu ahi ti chu achaina kahin sei e, kakipah e. Ana ngahlel pou hitin, i program u hi hin khel jam u hitin. Tun phat mun hin thum ho khatna KWO HR te amahon phat hin kilau intin. Ama ahung kichai chai u le, tucha ho amahon phat ahin kilah pei pei diu ahi, tun amani i kou tauve. Hijongle phat hin pia conductor pu chunga kipah thu kaseiyin, chuteng le phat pha eipeu Pathen kathangvah in, chuteng le tunia program a ja dinga lom ho lhachapu Reverend Mangboi Kipgen ahin, chuteng le chikin a hung jana chang ding tahtah pute ho ahin, mipi jouse ahin, chubana tunia mi ko jen lhansung idohpeh ho ahin, a program hin gonga Lilin te nupa le insung mi ho ahin, chuteng le MLA ni tah jong inei uvin, i program u alolhing e ti mu in aumin, ahung jouse mipi ho jouse le min phah dinga lom ka min phah lou um jongle kingaidam u hitin, Kuki Women Organization for Human Rights minin kajanau le kangailutnau chibai kahin bol u ahi e. Keiho hi ipi bola tunia hi chikin a hi kahung ding u ham tia lungdong jong ina um maithei u ahin, inneinu Lilin loinu Vava hi KWOHR a executive member khat ahin, General Headquarter a dinga. Chuche chun kakineisah mama u ahin. Chuteng le tunia kaga seidoh nom kit khat na chun, program hihen lang insunga thil kigong jouse hi adingdoh a, a inneipa amin toh in pang jongle tuni in Vava hi credit sangtah kape nom in, isei lou vang uvin, keiho numei le numei hung kivahchoi ung kating. Program hitobanga lolhing tah a insung mi hijat hung kiboldohna hi kave in ahile, asung langa ipi ham akipei pen le angaito pen hi Vava hi hidingin kagingchan, chujeh in ama jal in Pathen kathangvah in, numei tamtah ji ganei vanga ijipa insunga tohdoh neilou tampi kium. Tohdoh neilou bana jong insung tampi sukeh jong kium da ahipon. Ahivangin amani nupa agon lhonna pat chun kakijato jing uvin, athilgon alunggel angaito ho hi kaven ahile, insunga lut dinga, inpinu dingin alhing mong mong e ti hi kaphondoh nomin, Pathen in phatthei boh hen lang, ajipa dinga lallukhuh ahin, Bible a imu tobang bang uvin tuni in, a insung mi a dingin jong, minu lolhing tah, mounu lolhing tah in kamun, ajipa dinga jong alallukhuh mong mong ahi ti kaseidoh nomin, Kuki Women Organization for Human Rights in chutobang natohdohna anei chunga hin kakipanau vetsahna in tunin keiho jong team kabonchau chun kahung jou pouvin, gari khat a dolkham team lhingset tin kating kahung uvin, kaloite ho jouse hung u hen lang, keiho in jong Lilin te nupa Vava le aloipa hi ponsil khat jong kasilsah nomun, chuteng le insunga kin le donga ana man dingun detchi neocha hijongle khat hi kaga peh nom uvin, Lilin te, Lilin le Vava hung dingdoh lhon in lang, Kuki Women Organization for Human Rights in nathilbol lhon chunga Pathen phattheiboh chang lhon in ti kadeisah nau vetsahna jal a chi kahin bol u ahi e. Kakilop hon na am. Si, si. Keiho in KWOHR in kache jompi jing u le kaboipi jing u, jangna dopna project hiche hi che jing lai kichai nailou ahi jeh in, tuni in pi le pu, nu le pa, chuteng le kanaopa u ahin, amaho mel a, amaho min in keihon jong hiche jangna dopna a dingin lakh 1 toh, ipi jiu khu lakh 1 toh, memento khat toh, saipikhup khat kisilpeh ji ahin, asum apai in jou hiu jongleng tuni in, ka u Kim ham, ka u Ngailu, heu Kim nang hung la jing un a. Hiche hi jangna dopna project a dingin insung miten tunia lhansong kidohpeh ho min in kahin pehdoh nom uve. Hitobang phat men tamtah le hinkho men tamtah avel a eimusah u Hatchungnung Pathen kahin thangvah masapen in ahi. Tuni hin chanute ho jong hin phat khat nei hou ta ti hi kana kithim got kei u ahin. A program kavet le kamin u um talou. Ahile kalung akham kei in. Ahivang chun kei jong ipeh u le la pha, ipeh lou jongle akhoh ahi e kati in. Kiphalam louhel in conductor pu koma kaga thum le, aman jong lunggel themtah in phat eipeh jiuvin ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni phat jong chu kiphat lam mama mama jengin, hijongle sot lou ding ahi, minute 10 ahung lut le ahat tah hi ding ahi. Tuni insung chanute hon amasapen a kaseidoh nom u chu, tuni a idon ho jouseu le i-an hon nau, hiche ho jouse hi inneiten alunggim lou diu. Tui lang kiti mong mong hi ahung vah nai le chanute mopohna ahi ti jong chu kahin seidoh nom ahi. Anina in, hiche tuni a, hiche insunga U Ngulja chate lah a hin kavetna kahile, Kikim hung doh masa u Kim. Kavetna kahile, ama insung mipa hi pasal nga hiuvin, tuhin li aum tapon, aneo penpen, alhum pen li in um ahi. Hijeh chun chanute ho hin kagel uva kahile, achate amoute chu lungmon theina ding le achate amoute kingapna a ahi theina ding, adamsotna dingin pon khat kasilpeh nom in ahi ho Gin. Pon khat kasilpeh nom in ahi. Ha? Hu. Ading thei thei ho, hahat ho. Chuchule kinote, kiphet lam am bale. Chuchule. Chu, no, hung kila vo. Chuchule, tuni hin chanute hon kahin gelkhoh pen u chu ahile, hichea amolem sa ho hi athi niuvin kaumsoh pouvin, achung uva thilpha jong kabol pouvin, ponlhap jong kakhu jou pouvin. Hijeh chun kavang uva phan tuni in insung mite hon khang ni, khang thum, khang li a thisa hijongle, tuni a molsong dona ahin neipeh uva kajao thei jeh uvin kakipah uvin ahi. Hijeh chun athi niuva kajao, ajao theilou ngen beh kahiuvin, ajao chu khat le ni um nante. Hijeh chun hiche amaho hetjingna ding le amaho mel a mu dingin thil neocha kahin cho uvin. Hiche jong chu kaloi hon hin pedoh le kipa um inte. Lelen. Hung tavo pa pe ding ho chung na tang. Chuchule, Ngaineilam hung lou ham o, Tharu venga Ngaineilam. Hung lou ham. Khat, khat hin koi tau te, hin koi tau te, na. Bel na pi tau ba. I, pe nai lou. Bel chu pi masau te nau. Lelen hung o nau bel. Amaho na, mel a mu jing dingin bel khat kahin pe nom uvin chule. Chini bong noi jong kahin choi uve, themkhat alha uvin na. Vava le Lelen hung hon u, hung o va. Chule i sopinu Ngangai in jong keiho phat sunga thilpha themkhat abol nom un ama jong. Keiho kichai phat dan bol ding ahi. Hung non o. Va. Va, va, Lelen. Chanu kahe ti jouse hung vo, gangcha lai chai doh diu ahi. Va, hung loi loi u. Hung loi tei ti kha chu chu lang gei man nahi mo. Hung o Len, hung kila, hung sang bom han. Ka bol thei sun sun u kan bol uve. Kinona kima. Keima sa pen. Na sei chai tam. Di hon tari ta. Kei jong thilpha neo khat ka bol nom in. Vava hi kan pahcha lheh jengin. Champi jong kisei ponte, minute khat jong kisei ponte. Ate te ho, apa te ho, kilom tah a hiche va lha na sem hon jeh in. Lelen silpi masan in kati, kabol khel kigong e. Lelen apu le api, Lhavovai ti hi kasilpi. Vava hile, atepu Lhavovai ti kasilpi ding. Hiche hile, natepi neo nu chu na. Nanu, nanu. U Lhingnu, hung o nang ding khan avan e. Hung o. Gal jong na kigal lou, ya gom sa ma. Lungmong te, namo na lolhing behseh. Houlimna khutol houbung, amahon phat kilan tin, amaho hung kichai chai le, Gambih te, amaho, amani chu hung kijom ding ahi. Kipa me, tuni nikho, kin neite, Vava ahin, chule Lele ding ahin, chule insung mite ho ahin, ana mollim tasa, lhansong dona, jangdum song, dorohna kin, program ahin gon uva, ahin gon nau chung chuna, tunia, mipi hijat le amaho insung mi chang chang toh iman khom thei tah jeh uvin, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen ahin amasa pen pen in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni houbung kin a chun, kipa min. Houbung in jong bolthei imacha kinei pon, chule pehthei jong imacha kinei deh pon. Ahinla, haosa khat ahin. Haosa khat achen jeh chu houbung kitungdoh ahin. Houbung kitungdoh ahi jeh chu houbung in jong bolnom khat chu akinei in. Ahinla, imacha hi hijongle, hiche, amollim sa ho, lhansong idon ho, chung chuna hi houbung in jong, kin le donga, nani jah jiji hon dingin, houbung deacon board hung kihouvin, hung kihouna chunga chun, neocha hijongle, thil khat hi hung kingaito in, hiche hi kahin pehdoh ding hin tin, inpinu le inpipu hung dinpeh uvin tin, chule men chairman pu hung dinpeh uvin tin, bel jong in chaipeh uvin tin, hichu kahin pehdoh le, houbung kin chu hung kichai pai ngal ding ding ahi. Thu tampi sei talouvin chu jouse chu hin tongdoh tauving kate. Tun, Vava le inpipu jong hung dinpeh uvin tin langa hin, camera jong kahung kilah diu ahi. Keini phat chan chu tante. Pakai a jana chang, KBC Gambih number 10, Reverend Mangboi, chule tuni a kin neite, chule kin le kanga satlhanga hung haosa, chuteng le CSO lamkai ho, MLA ho, lamkai dang hetlou ja umtah ho jouse, masapen in kajana salam kahin pesoh uvin ahi. Tuni KBC Gambih number 10 chairman kahin, ngailut kouna kan eipeh phat uvin, keihon jong executive kagel khom uvin, hichea peh thei ding lom hi ahile, thil jouse peh thei um jongle akilom lou ngan ahin, belbu kageldoh uvin, kanthung almirah kiti, fridge kiti ho hi, lhansong donna peh kiti hi kilom lou, chuteng le jong theilou khat ahin, kagel lah uva hin akilom ding pen ahin, bekang khat kipe le ngailut thilpeh in, hoi hoi pen in, phapong kha pen in ti kageldoh uvin, tuni hin, kakipah nau vetsahna in le kangailut nau vetsahna in, Gambih executive thalheng in bekang khat hin peuving kating, Men Department Chairman pu in, ngol in chai intin, hiche kahin peh chai hon le keiho phat kichai pai ding ahitan ahi. Ale ding lom a um lelin le vava hon tin hiche hi kipah te san pen kipah minte. Kipa umin. Thilpi hung kipe phat le, mipite ho kiphat lam lou hel a kho, na beng jiu te o. Tun abana chalpei nga lou hitin. Tun houlimna ana lut u tin phat ong a. Khatna a Pa Jangthong in aman phat kilan tin, ama hung kichai chai le Saka ho, amaho hung hin tin, Saka te ahin kilah chai chai le, Singngat Kuki CSO hin, abana Lancha IDPs ho, amaho, hichu hung kitol doi tai, tun Pa Thong phat ipe uve. Kipa ume, tuni khoa Lelen te insung, apa u hi kei dinga ka u ahin. Pindola chu ucha ka hon in, adang changse noiya, amaho sangin ta leng hepa hepu ti ding ana u hin. Khang kiphah jat dan chu. Ahin, ka kipapi um tah khat chu, U Ngulja, U Semlun Thiong le amounu U Lingnu ahing nalai in, ama ram sunga U Ngulja sun achilhah ho, amoute, achate, atute lhan asempi uva, hitobanga mel kilom tah thil abolpi hin kipa umin. Hichun kipapi nei a lin, yo, Lancha te insung kiloikhom ho, Thangminhou, secretary pa langa hung lang, thil tamtah sei pou tin kipa nei a la. Hitobang thil loupi tah gondoh a mi het khom a. Hia chu nung hinkon kithokhom la kibol jong le kijou lou mai thei hintin, ni lam. Hinkon kibol kithokhom kijou lou mai thei, amau insung in kitup tah, hitobang a thil agon tup ma, kipa um tah, thil ho achai thei uva, mipi hiat ankong i umsa uva. Ado mei mei jong hi, lhansong khat mei mei jong tamtah lut ding. Lhansong li nalai, gancha thum nalai, isan gem na hi panla, an chen vang chu gep mai thei. Ahivangin kipana thil abol u hichun, amaho jong lung-oi inte ti ka tahsan. Tun U Lingnu hung intin. Nang hung ta. Tu le tu nim na chu nang um jeh a nachaten tobang gondoh a. Hiche haosa ponsan kiti mong mong. Nang chate a kona tobang thil hung potdoh a. Nang mou tah kona tobang loupi tah thil nagondoh a chu. Kipa vetsahna chu ponsan kan silpi hon ding. Bona lhep ja lang. Ei chan chan. Na. Thang, thang. Ka silpi hon ding. Amasan, hitobang nikho pha le phat pha le kigot nau banga, amun aphahna eidinsah thei u i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Chule pachat umtah chu Heva le Lilin tuteni Pathen in phatthei aboh a, pi le pu jabolna, chuteng le nu le pa ngailutna, insung mite ho toh kilungtoh tah a pan alah khom nau, real tobang in jong kaga gel in ahile, loupi jong kasa in, kipa um jong kasa uvin, atoh khompi, ahaosat chan khompi Saka in jong kahin kipapi uve ti melchihna khat ding chun, tunin finance pu jong hung thei pon, aloinu, chuteng le api in tute hin a in, api in pon khat kahin silpeh nom uvin. Hung ding lhon o boi. Ajeh le ve hung ding hanang ga. Thusei cham ho nunnom ahi ve, phat kipe kit kit ding ahi. Ti chu nagel doh ahi tiuvin. Ti chu napin nahin khopi a ne ama. Kipa umin, phat jong akino tah jeh chun, keiho Singngat lhang sunga CSO, KKL hita ta, KSO henlang, Kuki Women ho hijongle, keihon jong tu chunga haosapu le haosapi in hitobang ho ahin bolna chungchang uva, keiho jong hin kakipapi uvin, thilpeh neocha hijongle kabol nom uvin, thu tam seipong katin, KSO te hung uvin lang, KKL te hung uvin lang, Kuki Women te hung uvin lang. Hiche thilpeh chu kahin nei uleh keiho program achaina hung hitauvinte. Vah hung ding in u. Hung volin kila tu nanga hung kigol bo happy. Singngat CSO phat chan chu tin tun IDP chungchanga kipa umin, Lilin te nupa Lancha Relief Camp kahin boipi uvin. Hiva kon hin tunin SDO pa jong umin, ama amasapen a Singngat gam ahin poh chungchang uva hin, ama hin nasatah in eiboipi uvin. Hilai mun a hin khosung haosa hita henlang, insung mi ho hita jongle, IDP um ding chungchang hi kihou a le amahon jong kiphal tah in Lancha Relief Camp mun ding hi eiphalpeh uvin. Hiva kon hin athi jong, hahsatna toh jong, nopsahna hijongle, hiche khosunga kon hin mi ijat ham khat hin tunia hi Singngat gamkai sunga hi in mun ahin kisemdoh uva, tua hi akho akho a hi hung umdoh ahitauve. Ti jong chu chomcha kahin seidoh nom hin tin, kipa umin, khosung mite hon tunung tuban tengle IDP jong hilai mun a hi hung um talou maithei ahi jeh chun, i umkhom sung uva relief camp ho nithei dan nau jong tampi um intin, kabolkhel nau jong tampi um intin, hiche jouse chu Pa mina ikingaidam diu, khosung mite hon jong. Tunin keihon jong IDP min hin thilpeh jong kanei nom uvin, lapi jong kanei uvin, IDP la hi, hiche Lancha um Pa Khuple Guiten ama hin ahin sem ahi. Kipa umin, phat sot lah pong katin. Haosapi le haosapu langa hung hon pi hon lang. Thilpeh hin nei masang katin. Minute khat bou hin mangin katin. Tuni songdoh dohna kin hi, hijong thita jongle, insung kin ahin, office langa pat SDO ho kin chu um be pon. Hijongle kahung lo nau hi, adeh a kei kahung pan na hi. Tuchung Meitei gal a hung jam, hoilang langa phai a pat hihen lang thinglhang mun dang dang a hung jam ho. Singngat sunga hung ho, lhunna ding helou, gena ding helou ho mun hi, haosapi le haosapu in, manin, hilai mun a hi, camp hon ding ahin phalna jeh a hi, mi tamtah hung kisemdoh ahin. Hiche keihon kahaimil pou, office mina kahung chu, keiho office jong kipa thu phonna khat ahi, ti chu kahin seidoh nom ahin. Chule, mi tamtah kisemdohna, incheng tah jong um tauvin, lai a pat na Lancha Relief Camp a pat na hung pot, ani um ho hi. La jong ahin sah diu hin, chule, inneipi le inneipu hin, chule KKL lamkai, amaho hin. Amaho jal a hi, mi tamtah inchen kisemdoh ahi ti chu kahin phondoh ahin, amani chunga avelin kipa thu kahin sei, kakipah e. Tua ahin la sah diu hi, ahin sem a, ka pa Khuplet, kipa thilpeh kahin pe nom in, hung a hepa. Hiche Lancha Relief Camp lapi hi aman ahin sem ahin, chuteng le ama hi la sem them, la sa them ahin. Agollhan laiya la sem khat Pu Janglal Khongsai nasah, Lholou changpang kitung hen lang ti la sem pa hi. Ken jong kipana jal in pon khat hin silpeh inge. Ni kigot pan thei u te. Lang khung atang lang na hol. Yeah, hi o. Ken jong ni min la ko. IDP minin keihon jong thil khat hung pe uve tin, ahung kichai chai la kan sah diu ahi tauve. Ba? Tuna pupa bolna gam, gol ngai cheng to i len na mun. Ba bang molin lai dip ka dam. Toi go bang don kit thei le. Hiche Lancha Relief Camp mun a. Neh le chah, sil le chen, ei hoppi u KKL. Damsot hen, machal jing hen, Kuki khanglai lompi te. Manti nei louvin pha jing jing hen. Singngat gangvai hin hom pa, tha le jung hin pan na SDO. Aban thahat jal in keiho. Lungmong in ka choldo ve. Hiche Lancha Relief Camp mun a. Neh le chah, sil le chen, ei hoppi u KKL. Damsot hen, machal jing hen, Kuki khanglai lompi te. Manti nei louvin pha jing jing hen. Sum neh len pu suina in, mol lem ta i gol ngai cheng ho. Bong ba phai mol, mol len, Thenjol le khomun nom, Zalen phai lhang hoi ve. Chung Pathen phattheina chang u hen. Genthei te kikholna Hichan chu tante. Kipa umin. Tun abana charpei ngalou hitin. Pi Mongjang houbung te amaho phat hung kilah intin. Amaho hung kichai chai le New Laijang houbung SDA amaho, amani chu hung kitol pei ding ahi. Eisempa Pa Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Ajeh chu tuni tabang phat mu dinga jong kakigel lou. Ahin chu chilanga inpi ten ngailut kouna hung inpeh jeh uva chu avela kakipana thu sangtah a kahin sei hintin. Tun phat sot a sei talouvin, jaum tah keiho houbung head deacon ahin, keiho haosapu, haosapi Nu Kimboi, ama jong hung doh tin, houbung staff ho, please, thil ho chu hin choidoh nang, chain hung dinpi untin, bana chilai a um jaum tah haosapi le haosapu hung dindoh pin tin, keihon ngailut vahsahna thil neocha kahin peh ding ahin, chi nin satpi le chun kipa um inte. Thang, ama umlou tah le haosapi khut a hin sanpeh le phante. Chi houbung a ahi jeh chun, ka head deacon pa hung lou jeh chun secretary keiman hin pe tang. Abana tu hin phat jong kino jeh chun ka haosapin phat hin kilo pei tale phante. Keiho phat hichan chu tante, kakipah e. Ti Janglum sung kidona a haosapi le haosapun keiho Seventh Day Adventist New Laijang jong in min phah jeh uvin, in tem jeh uvin, amaho jong kipa thu kasei uvin, tuni hin keiho in jong bolthei kanei pouvin, kakipah uve ti vetsahna in chi belkang neocha hijongle hung sanpeh kipa um inte. Amasapen in tuni nikho pha eipeuva chungnungpa Pathen thangvahna kapen. Tengle tuni kin a kin thempu a eipanpiu Pastor Pu jana kapen tengle insung mite kin gona hung kalsong ho jouse kangailutna salam kahin bol in ahi. Tuni hitabang kin aum hi inu le naoten in a eihung hil uvin kakipah in, ajeh chu ipi ham itile Pa Semkholun hi phat khat laijin keima insung mimal halkhat thu gasei leng, insung genthei hahsa ana kihi in, tengle keiho hi kapa in chapang chacha kahi lai uva eina dalhah u ahitan. Hiche nungsang ahin keiho halkhat kahung kilah thei dom u hin, hilai a inu le Pa Semkholun jal a hi keiho jong insung inchen louchen a dinga kitidohna thei dinga lampu khat na eina panpi uva, ama hin kho le veng hilanga nabol toh kilhonin, ama in ngailutna jal in kho le veng ama in eina phalpi in, hiche a kona hung kisemdoh kahi jeh hin kasumil poi. Ahinla ama beini hin, Pathen lungset channa jal in keima jong Sangaikot langa kho khat kanei in, Haopi kho, haosa tun kapoi. Hilai muna khosung langa um kahi jeh hin kakhosung lang khu net aumpoi. Akikijat tu man tapoi. Ahile anungsanga che ding chu la, ipi ham, akiboi toto le akivil man tapoi. Ahinla naote ni Lelen ahin, Vava ahin, tengle kanu ahin, hitabang kin gon ahin boldoh u kajah ni hin kakipah behseh in, kei jong hitabang ipau chungchanga dia thilpha bolna kin kaneina ding le, tengle ama galna kin jeng jong ana neilouva um kahi pa chu kei a dinga lemchang khat lentah ahi jeh hin kakipah mama jengin, chubanin, hitabang phat ichan ham khat che jongle, naote ni, Lelen tenin, insung mi achesa pate ngailutna jal a hitabang kin gon ahin boldoh han hi kapahcha in, kakipah in, tengle tuni chan geiya eidampiu inu jong, eidampeh u hi kakipah mong mong in, hijeh chun tuni nikho hitia kin gon hung kibol toh kilhonin kei jong ka inneipi toh kahung kalsong lhon in, hichun ka inneipi hung in tin lang ahin, hitobang kin ama bei nikho a imacha kibol man talou ahi jeh hin, tengle tunia song idonau ahile, kipana hin bel khat hi kape nom in, hiche Lelen teni hung lahpeh in tin, tengle kapa chunga hi tumpon pon le khat chang ana sep man lou kahi jeh hin, tuni chan geiyin kaki-oi thei pon. Hichun kanu in hiche blanket hi ka inneipin hung pen tin, hiche hung lahpeh le kipa um inte, hiche chu keima phat man hitante, kakipah e. Kakipah e. Achaina, program achaina pen jong kahi mai thei tan. Ole um nalai am conductor pu? Kan sot lah dingin gel hih beh uvin lang, kino changa kan bol ding ahin. Ahin kiphalam lou beh a kan sei kit ding ahi. Ajeh chu aneite kahi uve keiho jong hi. MIK te hi. Hia chu, tuna kan bol diu hi, Lilin, ipu ipa te ho thusim ho chu keihon sei tapouvinge. Ahin tu khanga dinga vaipo Lilin, ama le aloinu Vava kanaote ni. Ipu ipa ten nupa kilungto in vomnou alo e kiti chu atho han tuna hi imit a imu ahi jeh a chu. Akithopi jeh le vei a pate, apute, aute, um nante, hijongle title chu amani ahin. Hia chu MIK te hin jong kipa thilpeh, akitia le len ding tah chun ngaito uvin atin, kipana jal a thil khat kapeh nom u ahin. Hiche hi MIK phungkhai hi get kahiuvin. Get lah hin alen pen atah pen chu ajouva hung kikou Thangkai. Kei a dinga kachate mama ahin, Thangkai khel in Thangminsei ahungin. Amani bantah a, Thangkai bantah a chu ta Lilin hi ahitai. Hita chu kakisuh khai khai uva khai get kahiuvin. Hia chu khai khat lamkai, khai khat phung khat a vaipo ding ahi jeh a chu MIK ten jong tuni hin, limlom tah in, mipi masanga kipa thilpeh nei hute, tia chu kahung vaikon u ahin, hiche hi, Maokot inkon, MIK kiti vanga chu, Maokot nu sunga koi koi, ape jou lou, atu ha, abol jou lou ho jong ikiphat lam lou diu, MIK ten kabol u hi, insung pumpi thakhel a kan bol u ahi ti chu, phat masa kan seidoh nom pen hin tin, agom lam tah in, Singngat hi, Singngat constituency a hin, Lanchah khu Maokot tia amin, ateng le Molbung Jang, kho ni kanei uvin. Hichu ahin, Lilin koma chu advice kabol nom ahi. Haosa tamtah, achavei amin, ahinla, kitahna neitah a, kho le veng navetna, chujongle, khocheng ho, khochaga jong hi ijat nom tapouvin, khocheng ho lunglheina haosa nahi ding hi kadeisah uve, ti chu MIK te a kona thumap ahi. Hiche chu amasa ahin tin, two in one a kahung din ding hin tin, tun MIK te member sese chu hung doh uvin lang, pe dinga lom a phaisau chu Lilin le Vava hung dingdoh in lang ning sanpeh uvin lang, hiuvin tia kahin sep nahi. Vaiangthong, nahung u, insung hi jongle chun member nahi, MIK lamkai nahi. Koi koi ham adang. Acha, acha. Kai. Tua chu MIK mina kahung din ahin. Tua bana next chapter a kan lut ding ahile, insung hina, phungkhai hina chu, Lilin chungte, Lilin te khai ban chana amaho chunga alenpen te, akingaina teu kahi jeh uva chu, keihon jong naote ni ponsil khat khat ja jongle kanu toh kaloinun, pon hin chu hen in lang, Lilin teni nupa hung dingdoh hen lang, isilpeh u hitin, ajeh a kan sei bang chun, Lanchah phungkhai kingaina nahi ding ahitan, kum le lha in chapang jongle chun alen ahitai. Hijeh chun olmo lou beh a, mipi phatsei thei ding le district a lamkai te ho, official te ho loi kineppi le tahsan thei nahi ding jong chu advice kahin bol ahi. Anu Lhingnu. Hei, lim jong loupi. Phat chomcha kahin lou chu hichan chu hitante. Singngat MLA pa aman phat hin kilan tin, ama ahung kichai chai le, thei le muna gollhang Koilas Haokip aman phat hin kilu pei pei ding hin tin tun MLA pau phat ipe tauvin ahi. Ei, kipa um chi phot ni, mi hichi ja hi ikikaikhom thei u hi lungdam aum a. Lilian Ngamkholin le aji hi patatna sangpi ipe a, api apute hitan, atute hitan, a village authority te hitan hi jana ipe kia a, tunin mi ikimun kamu a, ikimun kache pen ahile, haosa hitan, politics a hitan, houlam hitan hi, tunin i pastor kin siampute jong hi, mun ahuai a, amaute jana ipe kia a, chule Singngat area a haosate, saka lam hitan, saka lou lam hitale jong, phabep patpi aum a, min hi haosate ni hung ngaina mama ahi chi hi, katheidoh a, thupi kangsa a. Chule IDPs te jana ipe a, u le nao, nu le pa, khokim, khopam te hitan, jana kang pe son son hi. Chule kei kaloipa atopna jana kape hihen lang Pu Letjamang Hengliep, MLA hitan, ESDO pa hitan hi kamanghil man deh ta. Tunin nabonun hi, ilungsuang don u in hi, hung chibai chet jou lou ding kahina a, chibai ikibolna dingun hi, kakhut jet lam kang tunga natungsah leu chin chi hi kanget ahi, kakipah e. Ngamkholin Lilian te, Lilian hi thupi kasa a, kei jong thupi kana kisa a. Ahin tun kei sangin ama thupi kasa jo kit ta. Kei le kei jong thupi kisa kahi a, ahin le tua hi kei sanga ama hi thupi jo a kakoi hita. Apaisa kum 10 vel hitan ken jong hi lumsuang, hansuang hi kapi, kapu, kanu, kapa le ka u atahpen nu kana doh a mi nga. Mi nga khatvei doh a kadoh hi in. Thupi asa a kana kisa tho ahi a. Hile tunia, inget ya, tunia hi kua tah Lilian in ang doh le hi. Akengkoh khao sut ta jong ana kihi non lou sim mo, ka thupina hi neo deu tan. Ama hi thupina ipe a, loupina jong ipe a, Pathen in apanpi a, Pathen in aumpi jing ding hi, ithumnau hihen lang. Kei le kaji jong kang kalsuan a. Lianlian le aloinu jong hung dingsah hen lang, Vava. Khat hung gen jol taleng, sot chu sot sim tan. Vava le Lianlian hi kamu chil a hi, kahet chil a hi unau kana sa in, ahile kalung adong adong kit, khu bang e chil koi pen ta jo de o chi kalung kham akham kit nalai. Ahile ningkum kum masa lama chu kang theidoh in. Paopu film a tun chu kathei ta, chi dan neo khat a. In. Katot ahi bou e va. Na lunghang kha de. Ama jong mi tot sepi khat hi ja katot khum abou ve kache. Kahet mo hi lai jong si in. Hung ding un lang, kei le kaloinu in jong. Bel khat hita in puan khat kang pe ding uva. Bel jong na hao sim gop tauva. An huan na di tam mama china hi in. Ta tampi khat hung nei un lang bel, mo. Bel lian pipi an tampipi huan na di na hao ji un hi ta tampipi hung nei nalai un lang. Tunin ijat, alum suang i dote, ijat at na hita hen lang. Amau. Mi kua rikup na ding in hi ta hi atom pen in kua hung nei un lang, bel lian lian a an ne ding chi hi. Tua, nan tup diu chu la. Aban kasei di ham. Gen khial, gen val, ngaidam. Athina Pathen chang kipah e. Kei, koiman phat pe lou beh, phat kahung chan e. Ara gang kan phon in tin. I bu neh ding dan u hi. Line ni a che diu hin. Pasal line khat, numei line khat hi ding. Me hi le, sel sa aum in, bangkol sa aum in. Hiteni tailou chu umlou ahin. Ahin teni na theilou beh mong mong um le, kei kimupi u le, ajat jat um thei. Tijong chu, hin tin, aban le, hesoh kei uvin, halkhat, kholang Sadar Hill lang tiu tia kha boi jam in, hijeh chun Lamka jong halkhat aboi pha in, hijeh chun tu chun line akila le le in, ahithei le, kino jong kino behseh pou ti, vai jong vai gei behseh pou ti, ahin, pung 5 masanga Lamka lhun ding. Pung 5 jou le, mo kipu lou ding, ti chu ahi. Pung 5 masanga kino behseh lou ding, pung 5 masang te khojin masangin, phatechan damsel in lhung u te, ti chu ahi. Ka kipah e. Achaina a, kikhenna le ankong taona Pu Lekhoen houbung head deacon aman phat in lapiu le kipah um inte. Pathen henga na taokhom u te. Ngailutna sangpen a ingailu uva vana um ka Pau theng, ka Pathen u, Tilancha khosung le Pakai phatthei neibohpeh uvin, neisuhthengpeh uvin, naloupina nathilbol theina chun neiumpi kit uvin tin, kipa thu seiyin kaneh kon un napanpi ngaiyin, thangvah pumin, ka Pakai u Nazareth Jesu mina kahung taokhom u ahi. Amen. Vangla hung jing jing kase nang koi. Na kom mun thong hung lhung nai mo. Thangvah chung Pathen. Kum le lha kihei hen lang, khankho nunkho lamdang jongle, tuna pi le pute lamsa bolna vangkho jol a lenpul kadou. Ngailou se lungmol bangin, thongnu nei se ta jongleu chun, toi cheng ham bang hung khanglen in, sangga hinkho kilena vinge. O Samuel limsa pi le pute,